masuk bahita kamang kabuak bema aka hudulatna songoninang aka undangan nami doho siap pemerintah setempat Kabupaten Taruntara masuk bahita kamang tahuduli mahudulatna naong di panitia aka goar-goar ni nanaing si hudulatna songoninang kaman nami doho inanami ruas di huriatna HKBP Tarutung Kota ala society tadi bagas joron itu hak tahun ala adong do disiapo panitia di taratak aka hudulan jala adong do di baik di luar ima fokus asa bohita mengikuti ibadah di bagasan pesta peresmian di Huriatta HKBP Tarutung Kota di minggu tanggal 30 April. Manami doho inanami perhalado di Huriatta ala adong gosok udulatta upikir somma hita kapitugas deba baru muse tabere ma muse udulatta di bagasan di luar gereja on asatong paparrohaon aka harentau di aka ruas di Huriatta dia manami perhalado di Huriatta totong mahita marhubas cita songon minggu nasomali tabereng ma aka harentaun majaga harentaun songon itu aka ruas di Huriatta. Ala kosong dope di jolo o bangku taisima di jolo o bangku ala kosong dope di jolo on di hamanami na naing perhalado ta araho maka ruas ni Huriatta tu jolo on di aka undangan nami ala adong do bangku dupe kosong ijolon ta araho makamang aka undangatta asa hudul di joloon naong disediahon ni panitia dihamu saluhuna amanami doho inanami taidama acara naung adong di hitabe tapuji matu hatta marhite na maridde hita
706 ayat sada saha rodiat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na to palangi dohot tanoon. Amen. Marulupulup tu debata maho, ale sadok tanoon. Edeho kamu mahamuliau ni goarna, marmulia bahek kamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata. Tung nasokal do akka pabahenanmu. Binahen ni hinati bul ni gogom ikom marsobatu ho akka musum. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata para si rohana sumurung. Didok hatam do. Ikom manau kami jalama terap doho Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami doho ibana Tuha sangapon. Sai perrohai mahami. Asa uduk hami tulo moni roham. Jalahot hami dihapor siau nature asa totong makirim. Dihai heo doho diha sangapon. Sogot silehonom mutu akka na porsia diho. Amen. Tapuji Tuhan ta mari mahita.
tangi ho kamu mapati inde bata na tersurat di sada Timotius 6 ayat 10 sada. Alai anggo ho halak inde bata maporus masyani pariahi mahati goran hadaulaton haporsyaon holong ni roha habengeton doho labbo ni roha ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na umbarto pati ni amin. Ta puji Tuhan ta marid di mahita. Tatopoti madosatta martangi yang mahita ale debata nami namaras roha jala nabadia aman nami maritehite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami ro tujolom hu hilala hami rikot doa sin roham disalut hami halak pardosa alani ido ubahen nahu pasret hami diri nami sedario dijolom jalahu parhatopot kami tung na jo do kami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru na lilu say unang pabali kami siya jolom ala ni dosa nami ay dang di halomor roham hamatian ni akka pardosa alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hagi duhon nami dohot pangaleson nami maritehite pangulon nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin roham di kami maritehite panidangion dohot hagugon ito di parbadia asa tarapus itu turuhan nami majuho asa patun jala tigor jala dulat kami marpangalaho bahen hasangapo di guarmu nabadiai amin.
Tabigima baga-baga taringo tu hasani dosa. Satoki doho hutadikon. Alai papungoku mahomuse martehite aka asni rohagodang. Tagan diparpiar ni murukku hutabuniho bohikku satokin. Maradopokko. Alai martehite dengan bahasa saling lelengna. Asyakku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Hasanga pemari debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan ta mari demahita. Tangho kamu mahatan debata, turpuk epistel di minggutta sedarion, natar surat di Yohanes 10 ayat 1 saha rodi ayat 10. Tutu si tutu do nahudokot Tuhamu, manang ise na sobongot siap pitu, laho tu bara ni biru-biru, nama jakit siap dalan na asing laho bongot, panak kodoi, jala pamangus. Ukapon di sijaga pitui madi ibana, jala di bege akka biru-birido suarana, jala di jodo akka biru-biruna di guarna be, laho manogi hossa tu balian. Alai dang olo nasida mangihut totuna asing. Nama purus do nasida midai. Aidang ditada nasida suara ni na asingi. Dungi didok Yesus mamuse tu nasida. Tutu si tutu do na hudokot Tuhamuna. Ahudo pitu na tu biru-birui. Ahudo pitui. Palua hudo ganup na bongot siang ahu. Nalaho bongot jala laho ruar maibana. Dapotan japalan. Alai anggo ahu, asa adong hango luat dinasida, pola marlubi-lubi dinasida ubahen naro, ido sahakna, mertua ma akan atu mangihon hatan debata, jala na upeopsa, amin. Tapuji Tuhata mari debahita. Nah
dakko maha porsiottai. Songon nah nanti dakko ni dongata sa porsiau di sadok portibion. Rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba. Ido ama pargugo na satu dosan nat mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabian siya tod di parbadia. Adorang sohabuguan. Ido tuhata na tumaw na bernit. Di panguhuman ni silatus. Na matiterpajal do ibana di haup norsilang. Na tua tumanotoru dung di tanom. Na mulak mangulu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lahudul tu syamun de bata jahoba. Amanai pargogo na satu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di tod di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doho di hasani dosa. Doho di hatai na madok. Mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate. Doho di hanguluan na sora suda. Amin. Pinasahak mah laporan BPH pembangunan, dohot pemutaran video, mulai sian pembangunan di Huriata HKBP Tarutung Kota. Parjolo majolo titing baru yang non tu BPH. Ada orang masuk kita tu acara titing pinangidohon tu napuna mobil BK sada 004 MA dohot BK sada sia pitu asa ti Paturejo parpeakna ala mengganggu tuaka na dibanai pinangidohon ma tu napuna mobil. Tapi gema titing ta di bagasam mingguta sadarion titing namaragam guar di mingguta sadarion ima minggu jubilate lapatanna marulupulup tu de batama sadok ali tanoon pesalmen onoplonom ayak sada minggu botari di minggu botari sadarion par mingguan botari di padomu mai tu par minggu pagi ima pesta peresmian gereja baru HKBP Tarutung Kota jalatu minggu naro tanggal 7 Mei 2020 acara permingguan botari marbahasa Indonesia napatuluhon bunga altar napatupahon bunga altar di mingguta sadarion ima panitia peresmian gereja HKBP Tarutung Kota Jara napatupahon bunga altar tu minggu naro tanggal 7 Mei 2020 ima ruas ni Huriata sian lingkungan stadion apa paton pelean opat kantong di minggu sadarion mar pelean opat kantong dohita 2 kantong adorang sojamita sada ado sada B 2 kantong dung sipul jamita 2 ado 2 B pelean na paduahon 2B sosial huria. Palimahon pesta peresmian gereja baru HKBP Tarutung Kota. Di minggu tasadarion tanggal 30 April 2020 di Patupa Huriata do pesta peresmian gereja baru HKBP Tarutung Kota. Di pasu-pasu Tuhata Mahuriata nata pestahon di Bagasa Sadarion. Jala dipatiur saluhutna marhite asini rohani Tuhata titing nanaing marbagas a titing paduahon naing macalo pasu-pasu pardongan sarepeomma panguli lowisten no pandi tomo manalu eskom anak nyamata lam humiras manalu tubuni halak inata Nursani Boru Silaban Sian Huta Jalan Guru Mangalaksa nomor 170 Tarutung ruas ni Huria HKBP Tarutung Kota Resort Tarutung Kota dohot Orwana Selpiana Elisa Boru Sitanggang MPSI psikolog
Borun Yamata Situa Maruba Humisar Budiman Sitanggang SE Tubuni Halak Inata Doktoranda Mary Soniati Boru Simangusong. Alamat Pondok Pekayon Indah Blok DD 42 nomor 7 Bekasi Selatan Wik Onom. Ruas Nihuria HKBP Jati Asi Resort Jati Asi Distrik Sapulusia Bekasi. Nasida naing macalo pasu pardongan Sari Peoni di hari Kamis tanggal 4 Mei 2023 di HKBP Tarutung Kota, Resort Tarutung Kota masuk pukul 10 WIB. Tuhatama na patuluson sakka pardongan Sari Peon nasidai. B. Titing paduahon naing macalo pasu pardongan Sari Peoma Panguli Indrawan Putra Simalango SE anak ni Amata Belsonas Simalango Tubuni Halak Inata Dr. Anda Riana Naibaho Nahinan Sian Medan Ruas Nihuria HKBP Seksama Resort Seksama Dohot Orwana Elisabella Suryani Ayu Lestari Napitupulu SM Borunia Mata Ramses Napitupulu SE Nahinan Tubuni Halak Inata Hanna Lubatoruan SH alamat Paparde Ruas Nihuria HKBP Tarutung Kota Resort Tarutung Kota. Nasida naing macalo pasu pardongan Sari Peoni di hari Jumat tanggal 5 Mei 2023 di HKBP Seksama Resort Seksama masuk pukul 10 WIB. Tuhatama na patuluson sakka pardongan Sari Peon nasidai. Pitu titing nasorang na di hari Rabu tanggal 10 April 2023 di basa-basa hotu hattado sada danak bawa di keluarga ni Amata Dr. Riksoni Lubatobing Tubuni Inata Dr. Kristiani Sibulun Sian Lingkungan Aris Datulu Huta Bagida Hipasdo Danaki Suang Songoni nang Natorasna. Ruas Napida A. Mamuka sian titing minggu sadario tanggal 30 April 2023 pidda huriama keluarga ni Halak Amata berehme adiatmo purba MSN inatai only Yosepin Boru Simanukalit MPH nasida pidda huria tu HKBP Pendidikan Medan tinggal nasida nasa lelengon di lingkungan Simaung-maung Harabir. Saya tu hatama natotong mengaramoti nasida sekeluarga. B. Mamuka siat titing minggu sadario tanggal 30 April 2023 pidda huriama keluarga ni Halak Amata surungan mangara sitorus nahinan inatai Rona Luide Siagian Dohot 2 Yanakon Nasida Donaldson Sitorus Dohot Olivia A Sitorus Nasida Pidda Huria tu HKBP Sukarame Resort Alang-alang Lebar Kota Palembang tinggal nasida nasa lelingon di lingkungan Aris Datulu saya tu hatama natotong mengaramoti nasida sekeluarga. Ruas Nataba Mamuka di minggu sadarion gabi ruas ni huriatama keluarga ni Amata Uba Jaya Dolok Saribu inatai Roma Uliana Manalu Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida Leticia Dame Dolok Saribu Narosian GKJW Jawi Wetan Pepatan Tanggul Resort Rejo Agung Jawa Timur. Jala inganan nasida nuaing di lingkungan Tang Sikodim terdaftar di register gereja nomor 127/20. Ruas Namoding
Na di hari Kamis tanggal 27 April 2023 nunga jumulu marujung ngolu ni sada anak ruas ni Huriata Tommy Leonardo Lubatobing tutup umur 40 sada tahun sel lingkungan pusat pasar Maringanan di Parbubutangga tuhat tama na mga puli dohot na mga lehon gogo tusude keluarga na tininggal honna. 10 sada Subangan. Tajalado Subangan sian keluarga Apotik Gloria, Klinik Gloria Putra Abadi Tarutung, 1 buah jam dinding tu Huriata, Mauliatema di Pasahat Huriata tu Nasida. Pertangyangan lingkungan. Hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 2 dohot tanggal 3 Mei 2023. Di hari Selasa RSU Naheong di bagas ni keluarga M Sidabutar masuk pukul 20 WIB napaduahon si maung-maung harabir di bagas ni keluarga IHD Manulang SH Natay Borutobing masuk pukul 10 sia WIB di Pagar Beringin di bagas ni keluarga T Siagian Boru Nainggolan masuk pukul 10 pitu WIB. Hari Rabu Parjulu di Jalan Hakai Balige di bagas ni keluarga Nelson Nainggolan masuk pukul 20 WIB. Di stadion di bagas ni keluarga GZM Sihobing Boru Nababan masuk pukul 20 WIB. Di Aris Dasada di bagas ni keluarga P Panggabian Boru Tapubulon masuk pukul 20 WIB. Anggotiting parhepengon torop ni narotu parmingguan dohot narotu pertangyangan tabereng ma di stensilan na adong dihita. Jala molotung adong nakana hurang lubi di titing tai bodo hita masih paunean. Songonima titing ta di bagasa minggu ta sadarion botima. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Saluna. Selamat hari Minggu. Di son hamisian BPH mangidu tu hita saluna na yang majaha laporan pembangunan gereja Huria Kristen Batak Protestan Tarutung Kota Resort Tarutung Kota Distrik 2 Selindung. Hormati kami amang Opuya Porus ang namawakili amang Pareses Distrik 2 Selindung Pendeta Resort HKBP Tarutung Kota Dot Suri Perhaladu ni Huriata di Tikyon. Lihat kamu matuhai waktu mengalian laporan sonoma Batu Jolo moliate mata pasahat tuhat ta pardingkan basai siala asi dohot holong ni rohana mangalehon hai pasod dihita saluhutna boy hita marpungo di bagas joroon aladengkan basa dohot pasu-pasu itu hatta boy tulus mardala pembangunan gerejaon jalan nunga boy tapasidung dohot dinggan huhut nunga boy hitam raminggu di gerejaon di bagasan holong dohot dame nasihat Tuhani direncanahon holan naik padinggaton palas-palas do
alai sian dos niroha panitia pembangunan tahap pertama dohot perhalado gawe diputus semua rehabilitasi total. Peletakan batu pertama na niuluhon ni pucuk pimpinan HKBP opui eporus HKBP ima almarhum pendeta UTP Simparmata MA toho di hari Selasa tanggal 8 September 2015. Panitia pembangunan tahap pertama na niuluhon Yamata Dr. Andus Nixon Nababan MSc sebagai ketua umum. Dohot Amata Bajir Simbajutak sebagai ketua pelaksana. Mangulahon pembangunan di gerejaon jala sidung maripature olatni Nabarjolo badan gereja tanpa pelesteran. Kemudian atap gereja alani sesuatu hal untuk sementara waktu masohot ma pelaksanaan pembangunan ini lebih kurang 10 tahun. Dung margati padita resort HKBP Tartung Kota sian padita Klaus Adrian Siregar STH MM tu pandita Marihot Simbolon MTH di Patupa Marapot Huria tanggal 7 Oktober 2019 maringanan di gerejaon nani uluhon ni amat tapadita resort imbarencana nalaho melanjutkan pembangunan gerejaon dohot keputusan na berjolo alanunga lebih kurang 10 tahun selilingna masohot pembangunan ini gawe diputus rapot ma pelaksana pembangunan gerejaon di paulak ma tuuluan huria ima padita resort HKBP Tartung Kota. 2. Di Patupa Muse penggalangan dana melalui lelang perlingkungan sehali 2 minggu dohot sumbangan donatur baik siat tonga-tonga ni ruas songoni dohot sian luar ni huriaon dohot sian anak ratu huriaon jala dengkado tarpatupai sudi di tanggal 10 Februari 2020 di Patupa Mamuse rapat huria nani uluhon di Padita Resort maringanan di gerejaon ima tentang pembentukan badan pengurus harian BPH pembangunan HKBP Tartung Kota periode 2020 sampai dengan 2024. Periode 2020 sampai 2020 terbit surat keputusan ketetapan pendeta resort HKBP Tartung Kota nomor 01 garing D.2 Romawi garing R titik garing 33 garing SK BPH garing 2 Romawi 2020 tanggal 16 Februari 2020 perihal Badan Pengurus Harian BPH Pembangunan Gereja Tartung Kota Resort Tartung Kota jala di SKI ditetap pema BPH terdiri dari Ketua Dr. Andus Posma Sitompul SMHK Wakil Ketua Timbul Simangusong SE Sekretaris Insinyur Luber Tambunan Wakil Sekretaris Dr. Andus Rein UB Simajuntak Bendahara Insinyur Damri Siahan MM Wakil Bendahara Sintua Artinus Hutagaul. Pelantikan Badan Pengurus Harian BPH Pembangunan HKBP Tartung Kota Resort Tartung Kota Distrik 2 Selindung periode tahun 2020-2024 dilantik dari Minggu tanggal 16 Februari 2020. Pelaksanaan Rapat Perhalado BPH tanggal 9 Maret 2020 tentang pembentukan seksi-seksi panitia pembangunan HKBP Tartung Kota
Resort Tarutung Kota, Distrik 2, Silindung. 2. Rapat-rapat BPH, Perhalado, dohot tim teknis pembangunan HKP Tarutung Kota. 3. Surat BPH dohot pendeta Resort HKP Tarutung Kota, nomor 12 garing BPH, penghubung PEM garing 2020, tanggal 7 Juli 2020, perihal pemberitahuan pelaksanaan pembangunan gereja HKP Tarutung Kota dilaksanakan secara swakelola. Pelaksanaan kegiatan tahap pertama. Pelaksanaan pekerjaan pembangunan gereja di tahap pertama, IMA, badan gereja tanpa pelestaran, kemudian atap gereja. Tahap kedua, hobar tugas dohot fungsi BPH. Diuriti pembangunan tahap kedua gerejaon, IMA. 1. Pembuatan pondasi palas-palas, IMA pengecoran pondasi borfail 14 tiang kedalaman 14 meter. 2. Pasidukon bilut perhobasan, ruang konsistori, IMA sumbangan ni amata keluarga banjir Simajuntak, Mangna Opu Benget. 3. Pembongkaran bangunan gereja lama. 4. Pembuatan teras gereja bagian depan. Pembuatan lantai 2 gereja di bagian depan. Pembuatan palas-palas gereja setinggi 39,5 meter. Pelestaran badan gereja. Pemasangan pintu dan jendela. Pembuatan interior gorga batak. Dinding bahan GRC dari beton. Pembuatan plafon sian jenis kayu suren, Sunda plafon, dohot gipsun. Pemasangan lantai sian bahan granit. Pembuatan altar sian kayu sungkai lapis HPL. Perbaikan podium dohot pemasangan salib di altar. Berikut pengecatan dinding sian bahan siler, dohot cat jadi dulux. Cat pintu dohot jendela sian bahan cat dumpul plastik, dohot cat jadi cat minyak dulux. Cat plafon sian bahan pernis molix. Kemudian pemasangan lampu-lampu dohot lampu hias. Kemudian finishing dan lain-lain. Kemudian perbaikan tangga luar halaman dohot pekarangan gereja. Perbaikan dohot pengecatan bangku. Sudah nunga terlaksana, jalan nunga siduk songon natai dan waeng. Jalabui terlaksana atas bantuan dohot partisipasi. Sudah ruas, dohot ruas nokpida. Yanak koni huriata akan di pengartuan. Dohot bantuan perorangan, organisasi, instansi pemerintah, dan instansi swasta mengurupi pembangunan gerejaon. Arung dope pengadaan material terlaksana secara gotong royong. IMA. Pengadaan pintu dohot jendela. Kemudian plafon sian hausuren. Berikut lantai sian granit. Kemudian salib dohot logo nadi palas-palas. Kemudian batu bata pasir dohot semen. Kerusakan alami gempa, pembangunan fisik ni gerejaon nunga siduk kiat di gerejaon di bulan Agustus 2022. Jalan naung di rencana kiat do, lau patupa pesta ponggopoyon, IMA di hari Minggu tanggal 6 November 2022. Alai ala ro bencana alam gempa, na tanggal 1 Oktober 2022. Sega ma palas-palas ni gerejaon dohot di piga-piga titik adong sasautik sega. Alani melalui rapat paralelo BPH dohot panitia pengopoyon garis miring peresmian gabi ditunda ma pesta pengopoyon PT Jolo Sidung Muse, 'Muse, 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 '
Di minggu kedua bulan Februari 2003, nunga be sidung dipadengkan palas-palas di gerejaon, dohot sude akan sega ala di gempai. Jala tabba do muse na padengkan dalan masuk na di siamun di gerejaon. Palas-palas sian pasangan batu bata diganti ma gabe bahan na lebih ringan, ima bahan flat ACP. Dirangkai sian bahan besi UNP, dohot besi hollow. Ditambah dohot interior gorga batak bahan flat ACP. Atap na bocor. Dinding badan gereja naretak ringan. Tangga tu lantai giring-giring. Lampu-lampu dalam masuk di siamuni gerejaon. Pada tukang di gereja penunga beta paborhat ima di tanggal 10 Februari 2020 maringanan di bagas gerejaon na dihadiri perhalado BBH seksi-seksi dohot mewakili ruas ni huriaon nunga sirung be sude talaksanahon rehabilitasi total gerejaon songon nata bereng nuaeng jalan nunga digantai ngane mar minggu dohot akka kegiatan na asing di huriaon. Alainak pesongoni kurang dope akka si patriota bangunan di huriaton. Ima gedung sekolah minggu na di samping gereja, kamar mandi, tembok halaman, sabulah birang, gerbang pintu halaman, dohot perbaikan gedung sekolah minggu na di gang Dame kompleks stadion. Sehingga mamas-masu tu hatta tu hita selalu nuar ruas ni huriaon asabui rencana nanaing mardalan sifat wota di akar ini manghut. Keuangan sumber dana apa jolo gugu tok-tok ripe tahunan sian ruas ni huriaon. Berikut sumbangan donatur berupa hepeng dohot bahan material. Kemudian janji iman, pelaksanaan lelang, bantuan hibah pemerintah Provinsi Sumatera Utara, dohot pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara, bantuan badan usaha milik swasta, sumbangan kelompok dohot perorangan, dukungan dohot sumbangan sian anak rato ni huriaon. Realisasi keuangan tahap pertama, penerimaan 2.412.468.336 rupiah. Pengeluaran 1 miliar 366.300 rupiah. Saldo 1.186.186.336 rupiah. Tahap kedua, uraian penerimaan dohot pengeluaran. Nah parjolo, saldo tahap pertama 1.046.186.000 rupiah. Kami ulangi, 1.046.186.336. Kemudian pemasukan dari lelang Sintua Lingkungan, Tok-Tok Ripe, sumbangan janji iman, kotak peduli kasih, kolekte, pelian, bulanan amplop kalender 2021. Kemudian sumbangan material berupa semen, pasir, batu bata, besi beton, sian opu benget, mangna bajir 5 juta. Pasidukon bilut parubasan, imana sian opu benget 5 juta. Jumlah 3.117.400.000
rupiah. Saldo sampai dengan September 2022 dongarok pengeluaran rekening sekitar 3.104.561.584 rupiah. Saldo sampai September 2022 12.906.348 rupiah. Jumlah total biaya pembangunan tahap pertama 1.366.300.000 rupiah. Pembangunan tahap kedua 3.104.561.584 rupiah. Berjumlah mesude 4.471.861.584 rupiah. Biaya perbaikan kerusakan alam di gempa dang berdalan tanpa berhalado dang berdalan pembangunan. Didok di Psalme 26 ayat 8 songonon. Ali Jehovah huhaolong ido hajongjongan ni bagasmo. Dohot hasangapon ni hamuliaomu. Sonima laporan pembangunan gerejaon. Saya di pas-pas itu hatama Huriana nang hita saluhuna. Molotu ngarong nahurang lobi. Perjulung kami minta maaf. Moliate, horas. Horas.
Dihamu sudia manami doho inanami ruas di huriatna. Selamat datang ma di ibadah peresmian Gereja Baru HKB Tertung Kota. Amanami Bupati doho inang ison beserta rombongan. So inang amanami JTP Huta Barat narap doho tita nungai di son beribadah. So ngonima na subuh hugari hami di basa tikion tapuji matuhatna marid mahita lasom mahita pasahaton piliata sedaa sadabi. Ayak toluan non mangedehon holan ama. Sai patun pangalaho Ayat 4 sude parupuan. Sude hita mangedehon. Langsung tedehon ayat sada.
Buka bahala umuli balas Ai tu sido au nai muli Kaduk jumpa minggu Indonesia Berdiri di benaki Doa oh Tuhanku Doa oh Tuhanku Hai di bagas kinananmu Meski orang suri Seluruh diruanmu Dan ajaru bisa Dame ni debata nasumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Huria nanya sian nitus hata debata nama kulingi hita di bagasan minggu tasedarion ima na tersurat di buku Pesalmen biddu 100 memuka senet sadaro di 5 hujahama di hita edde hamulation ulupumma jahuba ali sadok tanoon ului hamuma jahuba marhiti-hiti lasni roha robe mahamu tujolona marhiti-hiti ulup-ulup boto hamu maon jahoba do debata ibana jumadihok kita jala ibana napuna hita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna bongoti hamu ma akabahalna marhiti-hiti hamulateyon akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian mauliate ma rohamuna tu ibana puji hamu ma goarna ai pardingkan basa do jahoba rodi saliling nililingna do asin rohana jala marsudut-sudut do hasitonganna disido sahatna akamang hahaanggi inanami dohot salutna pinaribot sada ripunan nanihatahon marhite turpuk jamitatas darion tuhita imana madok ia debatatai debata namarlas ni roha do ala nii halak namarlas ni roha do na ikon marsobbatu ibana Tuhan kita itu adalah Allah yang berbahagia, Allah yang bersukacita. Karenanya orang-orang yang bersukacitalah yang menyembah Dia. Itu na dapat tanakingan di ayat 2. Ului majahuba marhiti-hiti lasni roha robi ma hamu tujuluna marhiti-hiti ulup-ulup. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Allah kita itu adalah Allah yang bersukacita, sehingga orang yang bersungut-sungut, orang-orang pemarah tidaklah sepatutnya datang menyembah Tuhan. Tapi orang-orang yang bersukacita. Halakna merulup-ulup
Nedok na sondada martudu-tudu holan tua kahalak naung marnap punahon on, naung marnap punahon an. Tetapi siapapun sekalipun kita mungkin saat ini belum atau tidak punya ini, tidak punya itu. Tetapi sepanjang kita mempercayai Tuhan, bahwa dari hidup dalam Tuhan kita tidak ada kekurangan, maka kita di situ adalah tergolong orang yang bersukacita dan yang pantas datang beribadah kepada Tuhan. Atau sekalipun kita ini adalah orang-orang yang mungkin sedang berbeban berat, yang membuat perjalanan hidup kita seperti terseret-seret, asalkan kita saat ini masih mempercayai Tuhan sebagai penolong yang agung, maka di situ kita adalah orang-orang yang termasuk berbahagia. Kamang kainang, tema utama buku Psalmen Saratson Marision Panidangyon Atakas tadi ngo dihadirion ni Tuhan debatata laos ala ni'ima uhud gabi dijohon par pesalmen tu saluhut nahita asa mangului ibana supaya beribadah kepada Tuhan. Utogyo matuhita satukin laho mamereng do manakasi aha do lapatan ni hata mangului manang beribadah kepada Tuhan. Di hata aslina hata eber, kata ibadah itu berasal dari kata abodah. Nomor lapatan mengula, merhobas, mengabdi, melayani, berbakti. Jala macai bagas suhut macai bidang do nan hinakam ni mengolo didok abodah manang ibadah. Kata ini dipakai untuk mengungkapkan sikap hidup seseorang atau sekelompok orang yang mendedikasikan, mengabdikan seluruh hidupnya kepada rajanya atau kepada tuannya. Seseorang ini atau sekelompok orang ini dengan tidak ada rasa keterpaksaan, dia membiarkan, dia merelakan dirinya dan hidupnya untuk menjadi pelayan bagi raja atau tuannya. Jala dangdung mersangga-sangga ibana dinama melehon dirina laho makkubasi tuan nai manang raja nai. Konsepsi songonon ma konsep abodah songonon ma na dipakai di bagasan bibil taon. Asasiani gabi boto mahita kabang kainang manangah pena taulahon baik di perkantoran, di persikolahan, di hauma, di porlak, di onan, manang di dia pehita. Asal taulahon ulot tay songon tada baktit tutuhatai, itu adalah bagian dari ibadah. Molo dihaholongi ho pasangan hidupmu, molo dihaholongi ho naturasmu, molo dihaholongi ho biyadakkommu, molo dihaholongi ho parripem, molo dihaholongi ho pangkongkumim. Alai luhut nai songon tanda baktim tutuhani. Ipe itu adalah bagian dari ibadah. Molo marsilon lehok ko alai asa unang dipapuji-puji halak. Alai songon tada baktim do itu dewata, itu adalah juga bagian daripada ibadah. Alai molo marsilon lehok ko alai asa dipapuji-puji halak. Tungsa dia gudang penani lehomi
dada ibadahi. Apapun yang kita perbuat, sepanjang itu adalah bentuk dedikasi kita kepada Tuhan, itu adalah ibadah. Kamang kenang nomotik na adong dua alasan nani hataon ni parpasalmenon ubahen uluatta ibana manang ubahen beribadah kita jala di bagasan na marulupulup. Na parjolo didok nakingan ala jauh bado di bata. Kamang kenang dang di persuada perpesalmen babua macitorop do akka debata-debata na asing na dihapur sejol mak di portibion. Holandi hitala batak rupani ngarung piga debata-debata. Amuk kesian debata mula zena bulun, debata batara guru, debata sori, debata mengalu bulan, debata boros patinitano, dot gudang musik kalana asing. Asing musik akka debata na diteda jalanani haporsion yakka suku-suku manang bangsona asing. Alani dang di persuada perpesalin mace gudang do akka debata na adong di portibion jalanani haporsion ni jolma. Alai manang dia piguar yakka debata-debatai saluhut nai di dok perpesalmen odon nai dohoron na saluhut nai marharorowat dui sian hasil buah pikiran ni jolma sadiri dui. Termasuk mula dong pete bakal segudang akka debata na tahapur siai buah hasil pikiran yakka jolma sadiri dui. Adong mai buah hasil pikiran yakka na tuto na perjolo. Adong mai musik debata na tahapur siai imasian buah hasil pikiran tersendiri. Alaisian saluhut nai jauh bado debata. Artinya dia adalah jauh lebih dibandingkan ilah-ilah yang lain. Alaniah karena Allah kita ini bukanlah buah pikiran manusia. Bahkan tegan suadong dope sudi na adongon nunga adong hian debata jalan nang dung salpu na adongon adong do totong debata ta. Dengar batas debata ta. Ibana do nama nopa saluhut na nasa na adong jala marhapatian tu ibana do saluhut na nasa na adongi. Allah kita ini, Allah Yahweh ini bukan hanya sebagai pencipta, tetapi Allah kita juga adalah sebagai pemilik atas seluruh ciptaan. Lalu dengan kerelaan dirinya sendiri, Allah bertanggung jawab atas semua ciptaannya, termasuk kita jolma natinopana. Daksongon percetakan buku di batat tahun. Tagoto percetakan buku olus patah holan nama lo bacetak buku alai songon tersurat di balik nih buku di dok disi isi di luar tanggung jawab percetakan. Alai dang songon di debata dakola bacetak alai lo suhu di bana bertanggung jawab penuh di sudi akka na tinopana. Jala bertanggung jawab penuh di bana laho marmahani. Mangguhi seluhut na nasa narikot di paranggulan siapari nasa na tinopana. Gariada nang uju tardapot pardu segudeng jolmai alai manuttung do asirohani debata. Efesus 2 ayat 10 madok di bagasan Kristus Yesus nunga di toppa di bata hita muse gabi jolma na ibaru asaboha ai ido di pangido rohana asa mian hita di bagasan ibana.
Alani ido omma alasatta ubahin uluatta manang beribadah kita tu debata. Alasan na paduahon ala pardingkan basa do Jahoba sebab ia baik. Sebab Tuhan baik. Ini bukan berbicara tentang sifat atau karakternya Allah. Tetapi berbicara tentang diri Allah sepenuhnya. Ini sama ketika Rasul Yohanes dalam 1 Yohanes 4 ayat 16 berkata Allah adalah kasih. Debatado haholongoni itu bukan dari bagian sifat atau karakter. Alai debatado haholongoni. Songonido nang ketika pemazmur berkata Allah itu baik. Kata baik di sini bukan bagian dari sifat atau karakter, tetapi itu adalah Allah yang sepenuhnya. Alani di bagasan kebaikan songoni mahita di toppa. Di bagasan holong songoni mahita di toppa gabe natinoppa ne baru. Asa idu bahen saluhut nahita akan natinopana ne baru. Mardomu ma rupa tu pangalaho. Udok matuhita apabila di antara kita masih ada yang melakukan perbuatan baik atau berbuat baik entah itu kepada Allah atau kepada manusia tetapi dengan maksud supaya orang lain atau Allah berbuat baik kepada dia, saya katakan berarti dia itu belumlah menjadi ciptaan yang baru. Dan apabila ada orang yang berbuat baik adalah supaya orang lain atau Allah karena berbuat baik kepadanya, itu samanya artinya dia itu sedang merendahkan nilai-nilai kemanusiaan sejatinya. Engkau berbuat baik adalah karena engkau baik. Jala ikonido do honotta. Molo taulahu penadingkan ala nadinit ala dingkat duhita. Sama seperti Allah. Allah itu adalah baik bukan karena dan bukan supaya. Tetapi karena itulah jati diri Allah yang sepenuhnya. Sadarion anggota pestahon gedung gereja Naib Baruon. Anggona hudapot mamuka tahun 2020 saya ada doa amang. Olah sahal do pihami marhubas di son dungi dung sedililing nari pitor hubege ma barita badang di bagas gereja bihita marminggu alai di sopo pertukuan mau lihat ya mak di panggung komita nama ngalion inganani. Nah tapi yakin au anggo roha parbagasatta saliling nomor minggu tadi di sopo partukuani hira suguk ate hira suguk alania alanga mangulu hita nama dok anggo parsorani sikop adong na ima molo di bagas joroni debata. Maceta borunian di sopo pertukuani apalagi pas di pusat kota ada sono kingani manang bihape yakin au dang haru guk pakilala atta alai nabui hutakup di nama saya manang sian nama saya nomotik na adong dua fakta na berjola kemungkinan adong sihol nama luar biasa di bagasan rohamuna sihol nama dok
ikon pasoron nami do ngulu nami holan tu Jehovah di bata. Jadi molo pe ala ikon di padei do pe ingana non tiki i sado angku hami dan sudat laho marsaur do di bata. Manang di dia pe ingana ni sado angku hami naso sudat marsaur do di bata. Ima na buy hutakku. Jala muliati masalinari tu panggung komito tu pamaretata na mangalehon ingana ni. Gawi buy targuhan sihol ni rohatay. Napaduahon salilin partukuan ni gabi lam tarojar rohatta marsitutu laho pasidukon pembangunan ni gedung gerejaon. Oma nabui takas idota di dinggan bahasa ni Jehovah. Jala puncakna sadarion. Ima nunga dipatulus Tuhani pembangunani. Dengan bahasa ni Jehovah sikok may songo di hatana naman dok molo so Jehovah pauli bagas loja sabingdo akka nama madde. Molo so Jehovah paulihon bagason laho mangulidana 100,000 pe pasti mau sauti. Alai ala Jehovah dona paulihon bagason sampai 4 miliar lebih nakingan. Buido tupa. Ima hato tongon ni pakkaholongion dohot padonganion ni di bata. Asan waik pe dinong tulus pembangunan on. Molo pe saliling di proses pembangunan on. Memang ikon adu paddo parasingan ni ide, parasingan ni pikiran, parasingan ni cara kerja. Alai sapala na manotong pakkaholongan ni bata manotong nang roha masih haolongan diganup hita sama hita. Molotung adong sa sanga marsalpuan sadarion masih maafam mahita disi. Ale molo pe di hata batak dang adong hata maaf. Ale na huboto di hita halak batak adong do padohan naman dok jujur mula di ibadah bolus mula ni dame. Asa rustur masih pahata-hata tulus ma akka parroha dame. Asa marhiti huni lamanotong manang pasu-pasu ni Jehovah leholon na tuganup hita marhiti-hitihon hajonjongan ni bagas joroon. Selamat menikmati rumah ini. Rumah ini adalah rumah Kristus. Disinilah kita sekarang sudah serumah dengan Kristus untuk menikmati kebaikan Allah. Amin. Mauliati rohanami diho ali dibata Jehovah Tuhan nami. Nasay manotong marasi roha makka holongi hami marmahani ngulu nami. Dang di paluaso hape hami pujung merdalan mangalakahon ngulu nami. Alai di pauli-uli hodo hami totong. Alani igabi goklas ni roha mahami. Jala tartugu hami totong laho mangului ho di bagasan ulup-ulup. Lao sadarian Tuhan martaba-taba nang ulup-ulup nami.
ala dirongani durupi hohami, saliling na paulihon, gedung bagas joromon. Nape mace godang Tuhan akka hamolon do abad-abad, ala itung takas do pangurupio midi hami. Bola sami Tuhan totong mian di bagasan hasadon ni roha. Ala nii dina hupesta kami sadarion di hasa saut ni bagas joromi asiroham sikopi ma Tuhan las ni roha nami dina mangingani bagas joroon jala tuhoma hupasatami asa pakka holong yomi manotong ma nang lumobi diakka panitia nami. Panitia sian na perjolo sahat tu panitia di tahap na perpudion. Sai papos rohanami Tuhan manangise na mamilihon hamlatiu Tuhan. Sai patuduhonom mudo lapang ni hatuomi. Atong margugo mahami mangihuton dohot manguluiho di bagasan ari-ari. Ala ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ton tapasama pilihan hamalota tu debatahu maredites bukenor 350 walu ayat sada. Sa Lord Raja Irama. 'Alam, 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 'alam
Tatangnya koma piliata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluho saon lehon na dinggan dohot nasa udibasa na mauliutus. Upasa tami maksian na nileo mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti asa hupar hasya kami pelianon pati buluhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni leho mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehati, duri pamanaku, osadohut kogoti, duri saluhut mataku, upasa hatiku, Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia ma gowarmu, sai Roma harajaommu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga onsongon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa namar dosa tuhami. Unang hami tugi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaor honma damena tutodim. Tajalang ma na dihabirang tadok semutan na buta jalang tadok ma selamat hari Minggu. Di tangan
tes. Jadi sebelum kita mulai acara pesta tah, dihita ruas nama dohoti pesta tahun, bubuan ayam nak kermula johita, di patu papanitia dan huria marsi panganok kita jam sada tepat, makna sebelum jam sada. Napa dua tahun anon diterti acara tay adong do nomor siundiota laki derau. Tapi memang non beta reject kita terlalu banyak kena kota non nate. Sabar mai tadi hudulata. Jadi duk kemergatin non amak pendeta do pareses. Asa hudulata men non ala ni situasi nani keberangkat amang Bupati Nixon na Baban tu Jakarta. Tikos. Molodak salah kami pesawat non koteng berangkat jam sada. Jadi molutuk pe tapajulan non nasida man dok kata do taulosi diaka susunan acara noktaba ini sotong nagabe makurangi ima buwasyak kami panitia sotong mulak kita mang inangda tokinai marsipanganok kita noduk tepa waktu na jala laki derawan non jala taberengan non akatortor ni sekolah minggu no di hiburan nate. Jadi hita no perlingkungan na bodo no manotorate. Biama na marlasi rohate di huriaton. Aku do no nakakesempatan tu si di hita unak kermula non. Aku do tornia ka panitia BPH do lanasing akaudangatan non nate. Jadi paima ro amak paresis padita mergati permusik nami bak kamu sada lagu huriai permusik nami bak kamu PT ro amak padita ro paresis bergati bak kamu nakaku kita ya naso siap do permusik nami sabar kita stok kinamang dah dailang dah. Lang, di Bapudi Jawa Notor, di Bapudi Jawa Notor, duk habis abang bupati penon, nang berangkat abang bupati, di Bapudi Jawa Notor habis abang bupati manon. Itu sekolah minggu, duk habis. Kata sebutan saya namang bupati menjono dah alana mengejar waktu.
Jadi Dr. Mat amang pareses HKBP Distrik 2 Selidung kudul atai mahudul damang membuat tempat asata mulai acara tak so nenang pendita resort do inang juguk mahamu amang. Jadi kita mulai acara puncak pesta peresmian mangna pengopeon gereja HKBP Tarutung Kota. Jadi acara na parjolo ala ni situasi ni amang Nixon na baban Bupati Tarutung Utara sekaligus sebagai ketua umum pembangunan gereja tahun di tahap pertama ala dong ulon na sida na mendesak ke Jakarta temang. Jadi informasi itu aja ada pesawat naik koteng berangkat. Jadi ala nih acara anak tasusunian nom bangi hukma dukon tajauhon maracara manang nama dokon kata sabutan amang Nixon na beban selaku kepala daerah sekaligus sebagai ketua umum pembangunan tahap pertama. Dot hormat kuliah kami tiki tu amang Dr. Anus Nixon na baban MM. Hormat mamang. Oras. Shalom. Salam sejahtera untuk kita semua. Merdeka. Nani hormatan, nani parsangapan di amang preses do inang di amang pendeta resort do inang songsoni di kantor pusat amang taripar Dewan Provinsi dohot ketua PKK Kabupaten Tabung Utara, para pimpinan OPD, asisten, staf ahli, panitia lama, panitia baru, saya simpulkan semua panitia yang membuat bagus gereja kita. Tepuk tangan dulu buat mereka. Oma molo halak batak amang pareses nami. Alani hulik kuling ololo parsoala pesta. Alai mabait tunda denggam mai sudi. Nakeng jamitai ngapas. Tes. Dihalak amar dame si buat dame jalan apa? Damehon rohana disido dapotan akka pasu-pasu. Napa duaon aumon maaf amang. Dok dihamu salut namang inang. Jam 2 pagi nabudari. Dapat telepon do surat au sian kantor pusat DPP PDI Perjuangan besok harus hadir jam 1 dalam rangka penugasan partai. Saya tidak tahu saya mau ditugaskan kemana sehingga hari ini harus berangkat ke Jakarta. Sebenarnya jadwal di awal ikut tu GKL Hiado Gereja Kristen Lutheran Indonesia nah di kota siani baru tu pesta jubileum HKBP Parbubu nanti malam 300 sintua GKPI mau makan malam di rumah dinas. Ini putar Mas Yudi amang acaraon ala huriaku audison sutungan non dak sempak sambutan yang aku Roy Bupati itomu sutung mago tu palmi bapa beta ma tu sama hita berjolo bah tohoro tahen norakku ben naroa jalan ini hita saluna salinari mohon maaf di atas
keterlambatan nami ala randau doa ke kepentingan dalam macai luar biasa. Mudah-mudahan surat tugas tentu songon calon presiden tak Pak Ganjar ngaresmi be. Ibu Ketua Umum Matahari sada madokon bahwa Pak Ganjar Pranowo ditugaskan partai lagi untuk sesuatu hal untuk menjadi calon presiden. Nah, saya pun dipanggil dalam rangka penugasan, tetapi saya tidak tahu ditugaskan kemana. Mudah-mudahan matuakan naulina denggan tangyako kamu ma amanginang. Jadi salinari ngabagak be gereja tahun tinggal nesa pingina mah huida berlawanan huida warnai. Songona disan holum sot ngatiur. Agia matuzolan narion lam tiur main nesa pingia deh. Gotong royong. Nah, kita gotong royong lah kembali nanti. Ya. Saya pikir di amang preses do amang pendeta resort ya kita mulai lagi lah pembangunan yang di sebelah. Mumpung hibah terakhir kalau tidak salah dari Pemda ke sini tahun lalu ya. Hibah terakhir. Mungkin itu tahun 2024 itu sudah bisa kembali diberikan hibah. Jadi silakan aja diusulkan proposalnya. Jadi alani panitia lama, terima kasih atas pembangunannya. Saya juga tidak tahu apa ada nama saya di situ, saya tidak tahu. Itu yang saya tahu, saya diminta sumbangan. Begitu jadi bupati, saya diminta harus luas di sini. Ala zonokin nak. Usang kayadon kantor pusat. Nah, gugarian 2015 langsung kita lakukan pengumpulan dana, kita kumpulkan rapat-rapat dan memang berlangsung dengan baik. Oleh situasi mabain masuk mamusek panitia tahap kedua, nah diketuai amang si Tompul dan sudah selesai pembangunannya. Dan ini saya lihat tadi speakernya kok ada nama Ibu Bupati ya, Ibu Satika Simamora SEM. So permisi tu au mangiru hepeng. Aduh pe ayarong ko subangat tapana terakhiron speaker ina. Bah, saya dia hepengmu. Oh berarti mah aku nasa batali do haro ibu anoraku. Mulai ate mak burni raja luar biasa dok. Ya, saya sering-sering mau alejo lo permisi puang. Sukses mari kita saluna. Mohon maaf mau lo parjolau lao. Ibu Bupati tinggal ison sementara. Tolong juga nanti Pak Asisten staf ahli jangan juga nanti acara kita di GKLI, acara kita di HKBP Perbubu juga jangan jadi terganggu. Jadi nanti mungkin baik kamu mau waktu naboi hami langsung selesai habis ya saboi diadopi Ibu Bupati Kaulaun Nasing. Saya lari mohon doa restunya amanginang Allah au isomar gereja hamu huriaku dongaku tangnya kok kamu boyro teh halo boyro molo boyro tangnya kok kamu sehingga penugasan partai ini saya tetap bisa berbuat yang terbaik untuk bangsa dan negara, untuk Sumatera Utara. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua, Tuhan memberkati Tapanuli Utara, Tuhan memberkati negara yang kita cinta Indonesia. Jadi undang cukur moro amang, undang cukur moro amang. Uloson ni huriai dope. Jadi on ni undang ma amang pendeta resort terlebih amang pareses nalau pasatun ulos tu amang bupati selaku kepala daerah juga selaku ketua umum pembangunan tahap pertama di Gereja Town. Untuk itu Bapak Bupati kami daulat sama Ibu ke depan. Seksi tamu supaya menyediakan bain amang pareses ma hatana. Ya. Mulia tema di Tuhatta.
tung dihalason huriat dado disudi hapar sidohotom nihala amang mamuka di pembangunan ni Bagas Joroon saha rodi nabui sadarion ta resmihon tung di halas rohanami do akup ni songon ruas ni HKBP Tortung Kotaon pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara Boy Marture jala lumubang nang pakilalaan ni ruas ni Huria disudi panupahyo muna songoni nang sian pamareta nami asan waing pe anggorohan nami nian yatung sape sipul nian rapita di nama mestahun ulau sadarion alay songon bawa niya mang nakingan alamat ce gudang dope ba masu-masu amat tadi bata imana bui terpasahat tami laos di bagasan tikion paston nami mak ulus holong siatonga-tonga ni huriatta dalan madok mauliate di persatuan nyamang songon panitia di pembangunan ni Huria songoni nang songon panggonggomi di Kabupaten Tapanuli Taron jala nunga hubigi haminian diakka sakap nauli sakap nadinggan tu joluan narion naing lam ubidang muse diakka pakubasyo muna di tonga-tonga ni bangsot taon asa hau gala-gala main na pajakitan ni si Sakius manang tu dia pe amangan non dituduh songon ketua umum PDIP ba debata madongani jala mamasu-masu totong ma Tuhan ta Yesus Matutu. pasal nami ma ulus nagajang ulus torop rabon holam mangulusi daging muna dohami alai tod di porbadi ma na mangulusi tod di muna asa sahak matutu saluhut na nanaing si jalahan dohot na ni iaham muna songon ima songon hata mauliate siap tonga-tonga ni Huria lasuhut songon borhak mon di perjuangan nanaing si dapoton nila amang musik butima Musik. Ya, foto bersama dulu. Foto bersama. Amang Padita Resort.
Ya, horas mak. Jadi, Nabang Ihud menyumbang lagu ina Bapak Isa ayat ina. Saredi hamu permusik di Gijang. Kuliah kai matiki tu Bapak. Baca lagu. Mangna do ibu pe duet. Ay, serta bisu teh ngamale hamu? Hah? Jam sada. Gini aja, Ibu Bupati yang nyanyi. Bikinlah satu lagu, tapi biarkanlah aku berangkat dulu sambil nyanyikan satu lagu sinilah. Ya. Jangan pidato lagi. Langsung nyanyi aja. Ya. Sini. Naik ke atas biar kelihatan. Ya. Ini gimana sih Pak Bupati ini? Kalau semua pasti indah, nggak usah khawatir kalau dipanggil. Ya. Terima kasih buat Tuhan, terima kasih buat kesempatan yang diberikan kepada kami. Saat ini kami hanya mempunyai diberikan Tuhan talenta yang sangat luar biasa dan saya mengucap syukur saya bisa bernyanyi untuk kita semua. Maredeha hita manginang. Malumma. Malumma teh. Malumma sudiakan Said do arsak takang. Ido? Atau apa? Ya udah, malumma. Ini lagu ciptaan saya sendiri. Semoga saudara-saudaraku semua akadongan nasonari ada permasalahan dalam hidup, mungkin rekening lagi kosong, segera diisi Tuhan untuk kita bisa berbagi lagi dan memberikan kebaikan kepada Tuhan. Magodo sude arsak niro hami salpuro sude lungun niro hami molo di goraho goarni Tuhani posroham gonganan naho di ngolumi unang lo asro si boni si tuho ikon sabar ho manaoni sude pajonok mandiri jonok tutuhani aluhan masude holsoni rohami yang tahu lagunya sama-sama kita semua. Malumma, malumma, sudena arsakmi, mabaori tulauti, sian pamatangmi, rumai, rumai, arsauliani, dijakan tondi wisude, silas ni rohana, toto. Ditambahkan Tuhan beribu-ribu lipat kali ganda rezeki kepada saudara-saudara semua yang belum dapat menyumbang pada saat ini. Tuhan berikan rezeki kepada saudara-saudaraku semua. Ulah tulang pengajian dalam makasih. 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 Unang lo
Sudi Silas Nirohana Totong, kita diberikan rumah ibadah yang sangat luar biasa ini. Bukan karena kekuatan kita, tetapi karena kasih Tuhan masih ada pada kita. Selnai horas madihita salutna, horas madihamu, nang pehami parjolo mulak anon, adong ulon nak kanasi, hamu pemulak, jumpa dengan keluarga, semua sehat dan las niroha. Mau lihat horas, shalom untuk kita semua. Mau lihat mak di nang Bupati, wambil alistok ke jomang panitia nami, sebelum berangkat amang Bupati, ala adong do prasasti tamang, kebetulan nasugok bagi ngobek kami penandatanganan prasasti. Jadi ala borka amang sonari madaputna kaulaun, sonari menyadi terdatangannya amang prasasti i, asator di pasahan no tukang ukir. Jadi kamu panitia nami, san nama, oke. Jadi kamu panitia nami siapa kamu mah, asaboi terdatangani ijolun di pintu gereja. Lanjut temu acara. Baik kamu musiki, nakaku. Baik kamu jo so musik na sonna tabu. Ya, kita lanjut acara kita. Sebelum dilanjut, kami sampaikan bahwa uang sumbangan tadi dari hasil bernyanyi ibu sejumlah 4.700.000 rupiah. 4.700.000 rupiah. Mari kita tepuk tangan. Boleh mah di ibu. Selanjutnya ala nai bajulu naking tala jutum majo huda kami mah ketua panitia
mabain kata sambut mangna kata wasi. Nian oke de perjulu nian naking alai marbabai nama. Di daulak ma. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Shalom. Amang Preses HKBP Distrik 2 Silindung bersama dengan Ibu, Bapak Bupati bersama dengan Ibu yang sudah keluar barusan, Amang Pendeta Resort, Guru Huria, Bibelfro, Sintua HKBP Tarutung Kota, Resort Tarutung Kota bersama dengan keluarga. Panitia Pembangunan Gereja HKBP Tarutung Kota, Resort Tarutung Kota. Badan Pengurus Harian Pembangunan Gereja HKBP Tarutung Kota, Resort Tarutung Kota. Pangula Nagot Tiki Nahea Merthobas di Uriata bersama dengan keluarga selama masa pembangunan gereja tahun 2015 sampai dengan 2020 hadir dalam saat ini Amang Guru Horas Tampu Bolon bersama dengan keluarga, Dohot Inang Bibelfro berusia nipar bersama dengan keluarga, Bapak dan Ibu donatur pembangunan gereja baru HKBP Tarutung Kota, Bapak JTP Huta Barat, anggota DPRD Provinsi Sumatera Utara yang telah berupaya menggagasi melalui Pak Gubernur untuk mendapatkan bantuan. Terima kasihlah kepada Bapak JTP Huta Barat. Bapak dan Ibu anak rantau beserta keluarga, Bapak dan Ibu jemaat HKBP Tarutung Kota, hadirin sekalian yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu, serta rekan-rekan panitia peresmian. Pada saat ini kita dapat berkumpul menghadiri acara mangopoi gereja baru HKBP Tarutung Kota. Saya selaku ketua penyelenggara peresmian mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada Bapak dan Ibu serta hadirin sekalian yang telah berkenan hadir memenuhi undangan kami. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, Guru Huria, Bibelfro, dan Sintua, serta rekan-rekan panitia yang telah membantu dalam penyelenggaraan acara ini. Hadirin yang berbahagia, tujuan penyelenggaraan mangopoi hari ini adalah mengucap syukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa, di mana gereja baru HKBP Resort Tarutung Kota telah selesai dilaksanakan. Pada kesempatan ini kami mengucapkan terima kasih kepada panitia pembangunan yang dikomandoi oleh Pak Bupati dan Pak Banjir Simanjuntak dan badan pengurus harian pembangunan yang dikomandoi oleh Amang Boru kami, Amang Sitompul, yang telah bekerja keras dalam menyelesaikan pembangunan gereja kita ini, serta semua pihak yang telah memberikan dukungan dan sumbangan dalam berbagai bentuk demi selesainya pembangunan gereja baru HKBP Resort Tarutung Kota. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada pimpinan Bank Sumut yang telah menyumbangkan bahan lucky draw seperti yang kita lihat di depan ini. Hadiah utama adalah mesin cuci. Jadi tertib acara itu Amang Inang supaya disimpan. Nanti akan ada sesi untuk pemutaran hadiah lucky draw.
Akhir kata, jika ada kekurangan dalam penyelenggaraan acara ini, kami mohon maaf. Sekian dan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tauduti mamuse acara takamanginang martobak majuita tuamak pantua panitia peresmian. Namangihut sonari sahat mahita tu pemberian cenderamata mangna manang ulos tu amanami nanami nahugoraho kami sianon asaroma tu jolo lao majalo cenderamata imana parjolo tahap parjolo Ketua Pelaksana Panitia Pembangunan tahap pertama Amang Banjir Simajuntak Manang Opu Benget. Udah kami matujoloon. Napaduahon Sekretaris Panitia Pembangunan Amang Janter Sormin. Napatoluhon Bendahara Panitia Pembangunan Dr. Andus Jamel Panjaitan MM. Namangihut Bendara Panitia Pembangunan Dameria Lumban Tobing SPD. Talanjut Musiamang Minang Imasian BPH Naparjolo Amang Ketua Dr. Andus Posma Sitompul SMHK. Wakil Ketua Timbul Simangunsong SE. Sekretaris Insinyur Luberti Nambunan. Wakil Sekretaris Dr. Andus Rein UB Simajuntak Roma Hamu Amanginang Tujolo. Bendahara Insinyur Darmi Siahaan. Wakil Bendahara Situa Artenius Hutagaol. Talanjut musetu akatokoh Amanginang Imana Parjolo Amang Parluhutan Ima on Dok Tokomas Onma. Napaduahon Mosir Simbolon Amang Mosir Simbolon. Nah berikut anak Ratto ni Huriata Ima Amang Anton Hutagaol. Namangihut Ima Pangarato Dr. G Simajuntak. Nah berikutnya mewakili sian perusahaan PT Sol. Nah berikut mewakili sian perusahaan PT Inalum. Namangihut mewakili Gubernur Sumatera Utara diwakili Amang Jonius Taripor Huta Barat. Namangihut masuk mahisam musetu teknisi Naparjolo Amang Abrinton Siregar ST. Amang Marihot Simajuntak ST MSc. Teknisi namangihut Amang Johnson Pasaribu ST MSc. Dot hormat hupangidohami matu amanami nanami. Jadi ala di situasi tempat naroha tabagi tulu manon parjolo majo panitia pembangunan tahap pertama. Dungien no dilajutuma siap BPH las mangihut manon teknisi saluhuna. Baru non na perpudi sian udang atta PT Sol dohot Inalium habisian non siat toko napatuluan anon siat toko mai anon lima jo na perjolo majo. Jadi mau lihat ya mak, perjolo maju tahap pertama na pasahaton ulos ima na perjolo amang preses na paduahon amang kepala jiro jemaat HKBP amang pendeta Eden Siahaan STHMM baru na patuluhon amang guru huria baru na papaton inang Bibel Pro baru na palimahon hamisat diri manon. Jadi iman non urutan na laho pasahaton ulos anggo madokokatan non sahala pe amang preses pen non laho maban hatana. Holam mangulos som mahitan non mula tema.
Jadi mulia tema di tuhata, mulia tema nang di hamuna, aka amanami inanami panitia. Natung luar biasa parsirang putam munai memprioritaskan hasil sidung ni pembangunan bagas joro ni tuhata AKBP tarutuk kotaon. Takas may tutu tarida siyan akka panupahyom muna di gugu doho roha lebih bui songon na adar di bagas daryon sikok ma bui tabonguti tapis tahun taresmihon bagas joroon inganan dihita marparsauran doho tuhata pardinggan basai asa nuaik pe songon tada roha mauliate ni huriata HKBP tarutuk kotaon pasahaton nami ma ulus na gajang ulus sitorok rabu ulus na hapal mon dalan nami ma martangyang tomat tadi bata asa tabay tuhat madihamuna gajang ni umur nang gajang ni bertagabi sitorok ma nang diakka peparamuna saluhutna jalatung hafal ma pasu-pasu ni tuhatta payutihu disudi diakka pardana muna rodi sudi akka pinoparmunai asa dinanang apehon nami uluson lasuhu ma pasaton nami songon hatani si tua asa balitang mapagabi tumedak kursi toduan arita ma saluhutna panitia parhalado doho ruas ni HKBP tarutung kotaon nagabi ala nungatung takas hita namasi paululuan amang padenami bek kamu ma musik si monang-monangi. Nami namang mulusong laos berbaris ma asa foto bersama. Dia mang pendeta resort nami, dia mang ketua peresmian asa marbaris foto bersama. Mula mamang tuyinganan muna. Tauduti mamuse ima BPH hu pangidohami dohot hormat asaroma hala amang inang tu jolon na parjolo amang ketua umum doktorandus Posma Sitompul SMHK na paduahon wakil ketua amang timbul Simangunsong SE na patuluhon sekretaris amang insinyur Luberti Nambunan na paupaton wakil sekretaris amang doktorandus Rein UB Simajuta na paonopon bendahara ima inang insinyur Darmi Siahaan na paonopon ima amang situa Artinus Hutagaol. Oke, Mak. Dia taruhan amang preses matong na mangalean ulus tu halak amang BPH. Jadi tersono mana pangatur honna dia inang. Oh iya. Nang mago pasangat dah. Oh lo. Jadi siapa panitia rasa dah
majalo na disorpi tu Ibu Darmi Arkibetuta Jakarta adong ulaun. Jadi dipasak mano disorpi tu ketua panitia. Oh adong anak na. Oh ya mantap. Oke. Oke lanjut. Jadi sono ma pertandingan non tu amang ketua BPH ima amang preses baru dapat dua non amang padita biro jemaat sian kantor pusat tu amang simangucong baru non dapat tuluhon tu amang Huta Gaul sebagai bendahara BPH ima amang guru huria baru muse anon tu amang sekretaris amang tinabunan ima partai resort tu amang Sima Jutak ima amang guru huria amang inang bibil pro asuri pu ama bibil pro apa ina do baru muse dapat tuluhon iya mewakili bendahara pinasaha ma anon tu ketua peresmian pestata di Bagasa Tikyon imah pikir molate mak jenaking amang peresmi madoko kata teh jadi pinasaha ma tu biro jemaat laho madokok kata tu pasaton ulusita tu BPH ta. Jadi molate ma di tohatta perdingkan basa ala dipatiur perjuangata laho membangun garijaon sa ro dina mangopoi nuaing. Jala di liot tohatta di hamu BPH habisuhon gogo hapistaran asabui sikop songono balgani bangunanon songon nahyani ro panitia pembangunan gak bisa ada ikonot tutu di kota Tarutung nataholong yon jala nunga hira si Joshua hamu si Musa doang ko panitia na perjului na papuk karwarhon hala Israel siat tanu Misir ala yang ko napabongot toto tano kanani basi Joshua matong hamu mana basi dukon nirupan ya karuas do dia sudi alani songonom ma si dohonon nami to hamuna ba songoni do ninda tua-tua ma tutu dohonon mesita batua ma perlinggoman ni si borok amat tade batado angko si tua jala saya saha mahamu dia parorot saharo di namar pahupu doho namar ni marnoni imang kotang yakta matutu di sommano aing sian las ni rohani huriaon ubuak kami ulos na gajang si toro rapu gajang ko tangan itu hatta lau masu hita lumubi hamuna amanami nanami BPH-on asa tu gajang amat tong umur muna di bagasak amang oma jadi tu saya ada tiga nakinga pas be apa kan apranto oke mak ima hu pikir tu amang apranto hamisa diri pinon pasahaton oke mak molate mak anggo madokok kata tu amang proses manon na pasato katata. tes Oke? Oke. Ya, jadi di kita selalu nalu membedakan manami nanami. Ragam do ruas ni pamatang ni dagingi alai tung sadado luhutna. Ragam do nang haruason do dia ke pangulaon.
alai tung sadado hita luhutna. Kristus Yesus mak yang gona gabi ulu ni hita saluhutna ruas nama rasing-asing. Mulyati mak dihamuna akka amanami inanami diragam nyakka inganan pangulaon alai tung sadado hita laho paululihon pamatang ni Kristus tay ima natapes tahun di bagasan sadarion asa di bagasan las ni roha ni huriatta pasaton nami ma uluson ulus na gajang ulus rabu ulus na hapal dalan nami ma martangiang tua mata di bata asa anggia ma songon niro ni akasi tua-tuai asa manang tu dia pehamu jala manang di dia pe akka ulo muna na meragam-ragami alai totong mak debatatta na mangalehon persaulian di hamuna saluhutna nian hirau botoroha do akka dia ma naneng si tujuh muna muse tujulan narion nape moloso di pabotoh kamui ipe martinangi ma amat tadi bata pasauton patuluson namai saluhutna na pinarsita ni rohabuna songoni nang na pinarsita ni sudi akka poparamuna alani gokma lasni rohamuna majalo uluson amang padinami baik kabuma si monang-monangi. Kulilah hita marpoto rapatkan barisan Posro ata kamanginang ala para dehod dope parke tringta godang do di parade jadi posro ata sotong mulak kita kamanginang sian bagas coron hupasa tami ma acara berikut natu akai anak konami sekolah minggu lau mabayan hiburan. Jadi jolo tabereng majo sekolah minggu habisan non saya naik. Hah? Oh habis sekolah minggu nanon ni bangido tu perkaterik petugas konsumsi di bagian persiapan habis nanon marsipangaram meta. Ni pangido tu perkonsumsi Pasatay matu sekolah minggu sementara siap-siap ma persiapan makan tu
Seksi konsumsi. Martopa kita inang tu akayana kota Sikola Minggu. Masai ulido akayana kota Sikola Mingguan. Iya, alagat tung ama maride ketuluk terus somalian. Terus somajo musik na ini nasa tokin na alagat tung. Oke. Dilanjut. Tole mak. Terus akui be mak. Terus akui mak. Iya.
ngabe, awe mula ra. Anope muse. Ido, isakui mas sakui. Ono. Ayah hamu dan no generasinya hanon. Generasinya kena tua-tuan sekolah minggu do. Oke, lanjut. Baik, sementara persiapan makan. Jadi dia manami sabar hita satokin ngau konfirmasi to par konsumsi ala lagi mangarade do penasida tauduti majo musi acara namangihut ima hatau wasi sian amang pandeta resort amang Robin Sarhot numan gaul MM. Jadi sambil mahu pikir dipersiapkan makanan nate, alai sodo mang pareses, itu maben arahan dan bimbingan atong, dak pula madoko kata biau. Alai di sodo ikoni amang GTP ra dengkado songon udangan ra di satong-atongan di huriatta, maban sepatah dua kata di bagasa tikion. Anggo seperti resort dang pola be ola cere do sidonokku las marohatta di bagasa tikion nunga be resmi hobbe huriatta HKBP Tarung Kota ala nunga be berjuang panitia pembangunan tahap pertama saha tu BPH las marohatta las marohani di debata marsanga magwarni tuhani itong-atongan di huriatta HKBP Tarung Kota horas ido pinasa matomang JTP. Shalom, Horas. Na hormati kami, persangape kami, amang pareses, dot amang narosian kantor pusat, amang padita, ala inang, ketua panitia penyelenggara, isonak ke uberanak keng halamang sepajaitan, ya. Panitia penyelenggara doho panitia pembangunan halamang sorminson wereng para tokoh masyarakat anak rato do sudah ruas serta para donatur yang bisa memberikan sumbangsi sehingga terbangun gereja kita yang luar yang kelihatan menjadi salah satu ikon nanti di kota rohani kita ini yaitu kota Tarutung. Atas nama pribadi sasitongna haroronami di son kebetulan dia kana rinang salpu sebagai anggota DPR Sumatera Utara saya mencoba memberikan sebuah pokir untuk ikut serta dalam membangun gereja kita ini. Sasitongna na di minggu na salpu rapat dohami do amang pareses. Walau songonau pribadi hampir 6,7 miliar ya yang kita berikan sumbangsi kepada HKBP dalam waktu 3 tahun ini. Terakhir mungkin saya bisa mencoba meminta kepada Pak Gubernur untuk pembangunan sebuah gereja HKBP yang ada di Lobusikam dengan nilai jumlah yang fantastis yaitu 1 miliar. Itu adalah sebuah perjuangan dan sebuah tekad bagaimana kita bisa membangun rumah ibadah kita, membantu ruas HKBP yang ada mungkin di sekitaran kita. Sebenarnya bolo didok konon HKBP Kota Tarutungon olah siar ruas piamang sasitongna boy doma bangunon. Ale bolo tabereng akadongata ruas namek nadong na dihuta-hutai luar biasa nasi dape kehidupan na hurang denggad do pedok kono perngulon na ale tong do dilen na sida rohana lau padenggaton paulion gereja. Jadi alane au pribadi dan mungkin dari pemerintahan Sumatera Utara
mengucapkan terima kasih kepada panitia yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk bisa hadir di sini, dan juga tadi telah memberikan ulus sebagai kenang-kenangan kepada kami dari panitia. Pangiduan nami mudah-mudahan ke depan Gereja Tanah Balgau nama Ceului Jala Hahomion na Petarida ini dapat kita gunakan sebagai tempat untuk menyembah Tuhan. Ya, tempat menyembah Tuhan, kemudian ini tempat ibadah yang luar biasa. Imara pangiduan nami tuinganata Gereja Nabaru Tarismianom. Balu Tuhami secara pribadi, saya selaku anggota DPR hanya menyarankan kepada kita semuanya. Adong nakaning diskusi nami tu piga-piga tokoh masyarakat. Ya, kami ini memang sudah ditakdirkan dan dilahirkan menjadi orang politik. Jadi jangan sampai politik itu kita bawa kemana-mana. Kalian lihat kami bisa senyum, bisa bersalaman. Itulah sebenarnya dinamika politik. Unang doan non, ibarat kamu kami bagi mabiar. Nak kaning ruat son mabiar, anek kudul daung, anek kudul daung. Jadi nak polai dinamika deh. Audo like kusifat jaitan, mar telepon, mar ngopi do kami. Perbedaan itu hal yang biasa, tapi jangan kita bawa ke ranah gereja, ke ranah ibadah. Di mata Tuhan kita sama semua. Kita tinggal berdoa, kalau takdir perjalanan hidup itu sudah ditentukan Tuhan. Anggono tapak saupe mang nasa tu dia ke tulang, otaknya de perngulun otaknya. Tuhan telah menentukan semua. Imarah atas yanau supaya kehidupan kita itu lebih langgang dan lebih dinamis. Unang pikir hamu hame, nah pasti naron JTP Huta Barat anak ni partarutungon. Halah ni berpikiramu. Mola tema dihita, khoros madihita, mola tema dia mang padita. Unang jotor mula, unang jotor lau juhudlu amang DPRD nami sa provinsiate. Aterjago do suara emas do suara ni amang JTP on, anggota DPRD Sumatera Utara on. Ido, buamang selegu pebain. Permusik nami ate. Boleh dong kani permusik bu ya mang. Oh lupa, adong doang amang ilian nak boto ACC ni amang presiden adong tugas cuna baru mesti dilian amang padi tahun. Oh ngasih itu, adong tugas namina baru. Mudah-mudahan tahun namang ngeke. Saya tabain siruk tay, tapasidungan non rumah Preses Distrik 2 Silidung. Lagunya apa? Di Perdalanan Yesus di Gunungku. Marpangiduan unak pala dong ro tujuh lu manu bangake. Marpangiduan bolu subang ngemunai uliat penon. Sombaoku tunsona mardalang rampona ubotodo rakas mamulong diiringi ringhodo langkaki sahan Pardalaku togu
oh Tuhan. Doa di ngoluko todo takas panolonmu diiringi ring hodolak kaki sahat rodi ujung pardalaku togu maaf jonok tulampungmi musik. Sambil siap-siap catering. Pardalanan Yesus di ngolongku holong ni tangani tombaoku ungsona mardalan rapon ho Sudah hita. ubododo takas panoguonmu diiringi ring hodolak kaki sahat rodi ujung di pardalaku togu maaf jonori lambu Muda ayat sada saya, ayat sada. pardalanan Yesus di jolongku tolong ditangani manoguan dan di ngolu ku hodo sombaoku tungsona mardalan rapon ho ubotodo takas panoguonmu diiringi rikodolak kaki saat rodi ujung pardalaku tugu maaf jonok tulang bumi saat rodi ujung di pardalaku tugu maaf jonok tulang bukit. Tepuk tangan untuk Amang DPRD Sumatera Utara. Amang JTP Huta Barat. Amang ini cinta HKBP. Mulai Amang. Saya di Patrus Tuata mak perlenata. Anggora suka tuku mana teh? Alana molo panitia surplus do. Nang mabiar hita ate. Makanya nang adong isul lelang. Anggon masuk suka tuku na masalion. Ayo. Ba audo ko madadison, ba mengatur. Audo mengatur. Ate dang yang pajetan. Ido kan? Songon sim-sim udah masih sorbi, songon ronak kingan. Oke, mak, pada saat mau TMC. Buadi Marto Pak Joita tu amang padita. Buadi parhobas nami ngarade. Oke. Hupang idohami do torma tu amang padita lao ma baentang yang marsi panganon. Tu amang guru ria lao ma baentang yang marsi panganon.
asa marsipanganok kita jumbulo hita martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan di asidohot tolong ni roham natutong maniroy hami ali Tuhan di ulaon nami di las ni roha nami di bagasat tikyon di nabui hami marlas ni roha di nameresmihon pembangunan ni gerejam ale Tuhan nanang gawe inganan parsobaon mamuji pasangapoko di bagasan panggulmiton ni ngulu nami atau perbadiai ma Tuhan ingananon asa tutong akahalak nabadia naro laho pabadiaho dirina laho madapotoko di bagasan panggulmiton ni ngulu nami siganuk ari Tuhan dilas ni rohanami di patupa asni roham di hami si panganon si inumon nanaing si panganon nami alani jumulu pasu-pasuhom may Tuhan asa makurongkungan baru itu pamatang nami tau pamujian tuado pamu oleh mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuado pamu mauliate madiho amin. Hubang ido kami ma tua manami nanami panitia sa tahu basi sa tahu rupi para catering lau mangaladeni akka amanami nanami ruasta lau marsipanganon. Masih, mamangat si Desi. Luar pengen semangat. Jadi las perhalado nami, isam meta rak mangat saluhna. Jadi perobas nami masih bantuan meta, dibantu majo beruna burju. Asa top pita. Di dia. Di calon mah ibu, ya matso. Kita memang kurang ni. Masih bantuan majo sudah panitia. Akadong dong perhelero. Tu sampai meta nasa bilu perobasan. Perkatering nami asa tu bagasan majau ditarui maluk cukup di luar perkatering nami tu bagasan majo sambil masuk ma tu tamuta sambil tu natorop masuk ma masih bantuan majo dok panitia diangkat majo si panganon itu bagasan. Sabar kita manginang dah, sudiru dapotan dah. Julu merdel di sepangan setagorai. Perkatering nami tu bagas sejo. Sambil tu PAP, sambil tu natorop. Dibagi majo, iya. Dibantu majo, iya. Jadi lah song ni mah di ramang dainang, si titi masih gopa gulang-gulang pengaruh na. Song ni pe na terpatu pahami panitia dohot huria segudang ma na pinasuna. Teo. Pada dalam masuk ni. Ngadi amang. Halo. Dia macam narongi. Nong siap mi. Halo. Di parketring nami dibantu. Ilan macam tu son. Halo. Nong siap nai dok hati-hati dia macam son. Di bagas coro na di bangku tongaw dang adong dope si panganon di parketring nami asa diangkat tu bagas. Isor dope.
tonga mang, di tonga. Aku say pagumaaw ay hodo Tuhan pargolgoriaw. Lani hagolgoki boyaw mardaman dinoluki hasurang hona nilambuki tuwing soboyaw songono. Tuson do bedang dapat mangan sepanganon, tuson. Tu beribot yang dapat sepanganon do be. Hubereng bohimlah martangiana. Berkata ding nami di bagasan arang na pinasalapo. Pero beribot sudah. Go do sepanganon. Dibaca tuson, dibantu jo. Yang mga dapat berberibot. Ay hodo Tuhan pargogoria. Tu beribot, tamu tak? Tu beribot. Masih bantuan majo panitia. Godo tapa tu ba? Dang po suarong na sumangan. Omma dek kemangan tu BPH. Omma dek kemangan tu amang pareses. Omma lepemangan tu amang siahan. Omba dek kemangan mewakili sudah perhalado pasak matu guru ria. Mak lemma jalo kamu mak. Omba lo pemangan tu lingkungan pusat pasar. Lingkungan pusat pasar. Omma lo pemangan, oh tu si, tu maksiom mai si, oh si do, oke. Tu lingkungan, dang mangan do bisa lai sudin nih. Oh ngaro, tu so beribon. Tu lingkungan ro pasar. Omma lo pemangan tu lingkungan rumah sakit Naheong. Aro, dak kurang kidahan. Atau kamu jo baru besok do na kewalahan. Dusod do peno sa boleh saya munon. Tolok kamu jo masih bantu jo itu sia munon. Baru bes nami. Go do pena somangan. Masih rupa cerita tu bari bodang mangan do pe. Amuna. Di bariba gudang dope. Di bariba dope. Tolong kamu jo. Seksi konsumsi. Satu nganay ng mga liso.
atas belum ada makanannya. Bermusik. Par catering ke atas belum ada makanannya. Tolok kamu dope, gudang dope na sumangan. Di atas Tapi Pak. gudang do ta sedia hon. Pak, di atas belum. Naking lo pemangat tu. Oh Tuhan, Stamespan. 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 Lingkungan. Pajak. Lo pemangat tu pajak. Paparte, pajak. Lingkungan pajak. Paparde. Oke, lanjut. Aris Desada. Aris Desada. Aris Desada. Aris D2. Aris D2. Lo pemangat tu Aris D2. Lo pemangat tu Aris D3. Lo pemangat tu Aris D3. Lo pemangat tu no mention Utabarat. No mention Utabarat. Mespan. Lo pemangat tu Mespan. Lo pemangat tu Sibang Maung. Sibang Maung. Sibang. Aris D2 naking. Oh, nunga. Simang mau Karabir. Simang mau Karabir. Aris D2 lah, jalan mah. Simang mau Karabir. Simang mau Karabir. Huta Barat no mention naking. Huta Barat sadenay, oke. Ang dope lingkungan na sodapatan. Oh, hakai jalan balige. Hakai jalan sebalige. Hakai jalan balige. Hakai balige. Pagar beringin. Pagar beringin. Pagar beringin. Oh. Tu parade para hari Kamis. Oh, setiap jate tu lingkungan jatuh. Tangsi sipil do tangsi Polri. Dua. Tangsi sipil. Tangsi sipil. Do tangsi Kodim. Tangsi sipil do tangsi Kodim. No. Ini loh. Oh, oke. Ngarong. Ayo bicara lingkungan ate. Polri. Lingkungan Polri. Anong lo? Nung mention naking. Tu parade para hari Kamis. Para hari Kamis. Para hari Kamis. Tu parade ama kota. Ama kota. Ugora hamin sa mga dulot do sa mga karabir. Jericho. Last to siya naman liam. Kor Arisda. Kor Stamespan. Kor Tangsi Sipil. Tangsi Sipil, Kor. Oh.
Sekolah minggu. Sekolah minggu. Sekolah minggu. Utusan ni Naposo, remaja. Naposo, remaja. Bang tu perguru maliu pitao majalo. Naposo. Isi majo majalo. Naposo, ya. Oke. Tu permusik. Permusik 2. Tolu mai tolu. Permusik tolu. Termasuk song leader ate. Song leader saya tu permusik negara jata baru remote. Tulut. Tu pangula tiki nah yang bertugas di son. Tu pangula nagok tiki. Tu nagok tiki nah yang mangula son. Do petugas kebersihan stanggang. Stanggang. Keluarga stanggang. Mula dong dapat panggoran nami, rede dapat di bason. Tu panitia peresmian. Mula dong dapat rede dapat kami. Utusan ni ruas. Nah tua-tua, tu siapa? Utusan ni ruas amang omak. Lapamangan. Mula dong lepe rede lepe kami panitia. Oke. Iya. Seperaja. Live streaming. Peraja. Oh. Tu tim teknis na minaking. Tim teknis. Saya ada mau majalo. Isi mah majalo. Ak si Regar mamang nasi majutak. Tim teknis. Mula dong ready do behami. Mula dong ready do behami siap panitia. Beangas sudah dapat tambangan amang inang. Arong na pinasodapotan. Oke dah, lebat naking arong na pemana teh. Kami siap panitia meminta maaf naking bolodang kor cepat-cepat teh. Kalau terbatas do tenaga nami teh. Alai hita tu hita ron. Sutung arong gabe panarita di hita. Sutung mula non damang day nang da. Arong dan non pencabutan nomor laki draw. So na belga-belga do bere ngon arong do bisin cuci nih. Nah dikit jangan sudah dapat panganon, nunga mang. Oke, malate mak. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Di penglihatan di sini. Sabtu tanggal 6.
johon ihuton maaf. Togu wau Yesus Tuhanku, iring-iring malakatku, paturuhon madalanku, asa unang-unang liluan. Pasahat na diriku, pasahat na diriku. Jadi langit-langit maperhubas nami. Alay molo adong no penamangan diturut semua jo. Alayak ka noksipul bodo langit-langit itariki piringna. Asa tau dutian no muse acara tahun. Ate. Alay mo ka ng mga dopeo nang itarik dah. Oke, lihat kamu pisang nalaboki. Pargogoy maaf Tuhanku, maaf Tuhanku. Pargogoy maaf Tuhanku, lau mamor sang silang na Tuhan. Ubegay suara oh Jesus, ubegay suara oh Jesus, ubegay suara oh Jesus, nama johon ihuton maaf. Togu iring-iring malakatku, paturuhon madalanmu, asa unang-unang liluan. Paturuhon madalanmu, asa unang-unang liluan.
Jadi di perubas nami langit ma dibuat akka piringon nate sementara asa dilanjutkan acara tahun. Jadi perjolo majo asa ditutup dohot tangiang sipul mangan. Dohoton upasatai ma merdosi rohamu amak peditari sok ma. Oh. Oh, arong nasilap sa nanay Jabbaron, unang gabi turuan nun. Sound men di gereja. Nama? Bisa deh. Boy, tema, unak sudah tidak melanjutkan. Pasah mak. Ah, oke. Kupasat tayo matu ng Bibel. Adorang so tau duti tutu ulau ta jumolo mahita martangiang aladung sun hita mangaton si panganon ng tapangan. Laho mangula ulaw nami ho Bartolomo ni Roham. Atong di naudutan nami dope ulaw non toktong maho na manuturi hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tuho. Amen. Jadi, hukuk matek ta acara talanjuto nate, mamerangitik kita, gulangan nona ng mulak pe memang ulak sidra sa hatop. Huliak kami matiki, mga leyak katasabutan siap pangula, lagok tiki na hea mangula di masa pembangunan ni gereja tol. Huliak kami matiki berdosiro mahamu, mulu pangilon nami rak jongjok kamu susun, betuk sada penon napasatok kata. Gabi mak naniula bersadero amu. Rap jongjong mamu ima amang guru Horas dohot inang Bibel Rosanna Sianipar disomahamu amang inang kupasat taima. Boleh tema di amang panitia nama alehon tiki lau pasahaton hatanami akka full timer na hia mangula tonga-tonga ni huriaon na parsanga bihami na holongi hami ang pareses do inang amang padita resort guru huria sinaga do abang nami do sa keluarga so inang Bibel Pro baru manurung do keluarga lasongon ma nang dihamu ama nami parhalado ni huriat taon do sa keluarga lasongon nang di ama nami panitia narap hita sian nama muka pembangunanon hima peletakan batu pertama sahat tu nanang sidung artina arong dope si pareson arong dope si parengganon dang apala sikop dope utadikok kami di tahun 2020 sada 22 mahami borhak sianon jadi adong dohami opat na mangula di huriaon opat talak amang padita Klaus Siregar rapat dope doatami amata padita Sibulun rapat dope hami rap dohot inang Bibel Pro dina ra patupahon pembangunanon mula tema di amanami panitia marhiteho namang situa simajutak na martelepot tu hami
di Kokodok Jojo di peresmian pembangunan gereja baruon undangan nama ceormak do saat tu hami ima nabui hamin waeng anggo amarang padita Siregar do amang padita Sibolon mungkin adong do halangan nasida nasubui. Jadi mulai tema di kesempatan non di udak kamu hami di peresmian non namar ningok dohamu tutu di kerja samata nasalilingon sian nama muka gereja baru takas do pinai uti-uti gereja lamai hu berek kami di kerjasama antara parhalado panitia narap hita masih tiro-tiroan dia kaulaunon. Memang masih gudang do tantangan aka pergumulan saliling ni pembangunan ni. Gudang do nang aka buah pikiran do aka arahan marhitian aka ruas jala usalo habit wi dikerjasamai omma hataridaan nak gudang petantangani alai buido di bagasan haipason di bagasan sadani roha ruas ni huria rap dot aka pangarato aka relawan donateur secara khusus dikompakan nih Hasadaun Nazulu di tahun 2015 antara pemerintah kabupaten ima amang bupati Lasroha di Panupakion dok diaka pamikirion nang sian nasida laos tomudo nang di Pulau Sadarion marhataridaan diaka nata uduti siam mulana sahat tunwaeng hami pe macelas roha nami di kehadiran non ala dohot dohami tong rapak mempersaudihon parsaurata marhite bagas coro naulion nadengganon saya ditabatu hatama pasu-pasuna dihamusalu na karuas di huria rap doho parhalado naniuluhon ya mata padita songoni nang diaka panitia do badan pengurus harian sipata olo do hitam ekkel sipata olo do mersui-sui pardopakani alebudo solid torus herana sutarida do pergumulan ni ala reserapak do hita seudul-hudul di Zulu Garizaon mamereng bohado asa sikopon bohado museng seherana dang terjangkau hita bangunan masih belga alai buido saat tu hampir 5M jadi mulai tema dikerja samata nasalilingon jalan nunga tapar sauliho biak kamanginang ruas ni huria na adong dison kami aka full timer na mangulay dison tangiang do nabuhi hubay kami anggo siya nakamateri ba uka do rohan yaka ruas marhition takatangiang apalagi di penggalangan dana pada waktu hubay kami do hasadauni lam tubuh madihamu nang aka pasu-pasu na kamanginang pasu-pasu na itu hatay di tonga-tonga ni keluarga so ini nama nang hitung-hitungan ni huriat tahun nunga uli bebagas Garizaon lam uli manang rohatta hasadautta ay nunga ta perjuakon gereja na tabong kari buhay gabi tarik mati siodo hita labok ay molo tiki ibadah alamar balkon do namasay gaor jadi yang kunuhay kasongon na buhay nyaman jala lasroha jelas dia karena UBG hatani debata marhite suara audioi boleh atema dia manai panitia selain udah konai panitia do barang pengurus harian dikerja sama temang amang tupul ya bapak udah ya saya amang konma amang si mangutsong ate lasroha tetap kita semangat amang Jamel Panjaitan ya terus do hita siapa memuka tetap semangat saya rapat do hita tu kantor upati teh amang topula teh dohot amang sormin gudang do betahe dia ka pengurus lama panitia lama doho panitia baru kerjasama yang luar biasa bisa
kita laksanakan. Jadi imah tanami amang oras mahi tasaluna maingani bagas ni tuhat taon lam tabba makarwas ni huria. Tabba maros ni huriata jala marsangak makuwarni tuhatta marhite di parsaurata marhitehon gereja baruhon tuhatta ma nama ngalehon pasikopon pasu-pasura so nima nabuhi pasatami sian full timer dok keluarga narak mangula di tonga-tonga ni huriaton buti mak mau lihat ya mak dia manami guru huria tepuk tangan maju kita dia mang guru ria doho bibel pro do amang bibel pro doho inang guru huria las rohanami rak jonjok kamu di jolo jadi di bagasa tikion ala mangulosi nama akan okya marho basa tonga-tonga ni hurion upasa tami mano tu amang BPH na mangulosi sada baru tu amang ST2 mewakili tahap pertama jadi imah pikir hal amang mano mangulosi pangula na full timer na hiya mangula itong atonga ni huriaton adong daplok nga pos maruhaman amang guru tes tes di amang guru hurianami mantan sianon las rohanami rapak kamu dohot inang bibel pro itikion berkami las ni rohamu diudangan ni panitia hami mangidoho tutu hata sayang gia ma di pasu-pasu Tuhan songoni tugas muna di Toba di Sumatera Barat Pasaman saya amata Tuhan di Batama nama rorot nama sumaswahuna yulo muna songoni akka pinopar muna pos rohanami di pasu-pasu Tuhan gajang mamur muna asabu itu masih pajupang yakka arina muli nadenggan imah hatasya kami jape hatai bahasa itu hatama nama sumasu meluruk pasah hatami non ulusot tuhamuna musik foto bersama mamuna foto bersama foto bersama ma Muna pang gutikin namin o kaya sa noon nang turmulak kamu adong ko na sungan debo kasar ramyamang guru ate boy do noni sa minggu boy dan noni oke berasa tim si
Jadi tahu duti mabusiate. Jadi mangalian kata bimbingan do arahan sian amang Pareses distrik 2 Silidung. Waktu do tempat kuliah kami ma tuamang. Ya, melihat mah di Tuhata di panitia nami anggo pribadi sedorhaku nakingan dapola berak mangalian kata bimbingan ala nunga be nakingan sian jamita dor preson na mana sa upay maima asa tabalas ni roha bamolo subuhi dapo juara sada bananggo pala hiburan nih ate kenang jadi mau lihat mak upaje pek alai pitor panitia nami bapak iduan tordor pers meju sehari jadi mau lihat mak di Tuhata mau lihat manang di hita dina bolas tarpauzuk kita di ulaun na duk laho palulihon bagas joroon jala nunga Jepang be songon buhi ni huriat taon ala tutu sian najulu HKBP tertungko todo anggona gabe ikon di Kabupaten Tapanuli Utara songoni nang di distrik 2 Silidung. Jadi dunga sau B Jepang muse huriat tahun songon buhi ni di tonga-tonga ni luat tahun. Margogo mahita laho mangaraduti ala idu no maul. Margogo mahita mangaraduti lumobi di hasadaw ni rohan hita sama hita. Ala manang BHP anggo pembangunan gereja sejujut du Teguari pembangunan nasorasae. Artina adong dope jala gudang dope nekon si pauliulir tamuse nakingan nunga tarbortik ima di gedung na di Sapingon ima gedung sekolah minggu songoni nang gabi pusat dia ka pelatihan mai dia ka remaja dohot napo subulung ni huriatta asa di hasadaun naung takas patar dia kana selon nai imanang pos di rohanami tua katiki na mangiupe dinalaho manguruti pembangunan ni muse di bagasan sadani roha mahita saluhutna asa bui tibu marture doho dinggan salinari mau lihat gudang mau di pasah rohanami dia muna akka manami na nami panitia di tahap pertama songoni nang di panitia tahap paduahon di pasu-pasu Tuhata mahamuna disudi akka ulaon doho di parngulomuna siapa hari mau lihat ma di lasni rohatta di basadarion butima jadi mau lihat ma dia mak Pareses acara namang iu pasaton ulos di hitan nor ruas habisien no kiburan nama cabut angku acara na formal hampir selesai ate jesa di hudulat tabi tate saya bertokin naik jadi tu para hari Kamis ala adok sejarah ni para hari Kamis di pembangunan nomor jiba kurusa luhuk non pabungo semen
Jadi ulosan nabi do para hari Kamis. Dos barohamu, rak rohamu, mang dasara mau utusan, hamu mak, unak tuat cik ni roha. Sekelas do rohata. Dah? Jadi, ima, ada usipon na mangod do naking, jadi unang arong akana hurang duwi, kelas do roha. Alana akka ina bunga para kamison akka nabur judon. Jadi hubegedo baritana nauji wala sa sonau berperan aktif do ison akka punguan ina para Kamis. Jadi adong do si pasaton di panitiata ulos tu punguan para Kamis. Alani i hupangido hami ma na mewakili manang na ketua sekretaris manang na bendahara manang na tua-tua petaho Roma hamu sada dua tuson asara hulu si hami hamu. Roma hamu inang Opu Nathan, Opu Salom, Opu Andreas, ale pangiduan ni tua-tua na minatulon naking sudero para Kamis ninna. Jadi Tuhamu na tua-tua nami, hamu maju no hupatujulu hami denang. Jadi para hari Kamis na isope, nakpesada nama jalan no disomba mo. Salah serwa. Oke. Jadi isomma johita panitia peresmian pesta. Isomma jolo panitia. Dia sekretaris bendahara. Saya pe. Oh lo, tohodo saya ada isomma nyaki jajonyan asa songon na uli bagak. Oh lo. Jala pangiduaku sudedo manya para Kamis rotu jolo. Manang na hola ku kalilik ko panon ulosi nong sudedo hamu hulosi. Ido. Sude majo para Kamis rotu son. Para Kamis. Au adong ama para Kamis tunggu jawab kutuson. Je ala ka ina do para Kamis Roma jujolo. Ido. Olo. Isomma. Nunga. Ido. Oke kenang. Aina burju-burjuak kamu. Bodo tu tu kijang martingkat ala tu tangga pasada upa dua bodo asasona martingkat. Oke. Nunga. Mudur nang soti. Mudur. Ido. Tes. Nunga be, ngaiso be musude kainang. Aiso be musude. Baga jo parjongjong teh sabaga ipo tanon ala hita live do hita nungain ate. Live do hita nungain sian kantor pusat. Ate, siang kantor pusat HKBP sa Biro Informasi live do itanungain ate. Ido. Jadi sudah nungain manotok kita nungain ate. Sudah nungain manotok kita. Jadi di hamuna akka ina nami punguan para Kamis nungalas rohani tu hatta. Marnida pabahenan muna selama membangun kita ima huriatta HKBP Tarutung Kota. Las marohamuna kamang akainang ate. Jadi angko madoko kata tuhamuna ima ketua pesta peresmian gereja baru HKBP Tarutung Kota. Pinasa ma tuamang ketua. Horas mari kita saluna. Luar biasa memang perhatian Muna. Di tahapan memulai pembangunan tahap kedua. Sebelum ada pembangunan tahap kedua, ipa punguhamuma semen. Itu teh 1000 sak semen. Jala omma modal manimin pertama di tahap kedua. Sebenarnya paling pas
amang kedua dunian menceritakan lagi. Kalian amu majo kan? Nah alani do tung macelas rohanami. Sian panitia peresmian. Gajang mau murmuna inang di ramoti tua mahamu. Tu nanaing ro. Pos rohanami ikut sadado hita di nanaing melanjutkan pembangunan on. Ima naboy si pasaton nami tu ina parari Kamis. Salinae panitia peresmian pasaton godang mau liate tu ina parari Kamis. Horas ma dihita saluna. Benar tunggu pasat tu ngamang. Oh, jadi Tuhamu akan nami akan burju roha di bahasa tikio songai udah tu madohon nami emesta batu ma perlinggo manis borok. Amata de batado sudah tua. Horas mahamu sudah punga para di Kamis di paroro amata nomor tua de bata. Semonang-monang make. Oh lo. Adi ulus nih. Musik. Asa. Saya ada dok. Oh lo. Neng sudah ulus atta bui dok. Oke. Jadi dikalilikkom masa pudiate. Alaina majolo ulosonan non na tua-tua man non. Hamuna dua man non turo tujoro. Nga? Dikalilikkom majo tu pudiate. Oh. Oke, jolo hamun. Hamuna tolu. Ima, hamuna tolu jolo. Oke. Iya. Oh lo, ido. Hamuna apa man non atong majo luluson. Alai jolo huwala ko kami majo apa na sehari yake. Para musik nami akalan siya udah ikut jago benar muna dok song liyer uhuk maredihan dok kamu babe godangi asalas rohanya kena tua-tuan baik kamu ma godang na do edena siani. Ya sama ede honoku Wamujioku Ide bataku Oh dan sama alasonoku Dengan basana Pangurua Kusiyoku makahoga Mardona soga Mano kulina Oh makeo Membahasana Haleluya sepuji oku Sana poku kuangai Salut akaunimu Pakai oku pujian nauli Oh tante oku masaluni Mamuji aku di debataku Oh tantana rasaku dengan basana pangolwa Puji aku menjaga Mati saja mana kulita Oh pakai aku mawatakan Mamain sana Tuhan Haleluya sepuji aku Sana poku kuanai Tung salut akaunimu Kakeo buat pujian nauli Oh pake oku masarune Nak dohot oku Mardohot oda Oh ram dohot paninaloan Ende honuku tuhatai Kita masuk ke kor. Ya sama ele honoku Wamujioku di debataku Oh dan sama alasonoku Dengan basana pangolwa Horas na horas. Horas. Jadi mandok pemain horas. Jadi parkoto majo hita. Dangi ala live dunungai secara langsung doon di Indosiar.
Jadi ko marpoto do tok kita, dangi? Oke. Marpoto maju hita asa bagak. Oke. Ya, marpoto ma do. Do ma sude na full timer, do amang preses, do amang biro jemaat. Asalas rohani ake nongton. Sude ma. Do BPH. Panitia. Do ma BPH. Par BPH. Panitia pembangunan. Ro maju dulu. Do. Do ma BPH. Do panitia pembangunan tahap pertama. Marpoto. Iya. Iya. Amin haleluya. Marasi rohana surung doi bana. Amin haleluya. Taede homa goan ni de batata. Amin haleluya. Amin haleluya. Jadi tauduti mate sa top-top dah. Jadi acara namang ihud. Madabot cendramata manang nasulo sama. Na perjolo ama kareses amang padita resort na full time na igarejon amang guru amang inang bibil pro doho ma amak syahan. Oh, si Marmata, doa amak si Marmata. Jadi, namang ulotson hudak kami ma BPH. Baru panitia pembangunan tahap pertama. Panitia peresmian. Dohot ni mewakili na tutua ni ruason amang perluhutan. Tujulo mamu. Amang BPH panitia tahap pertama. Panitia peresmian do na tua-tua ni huriata amang amma sada 2 3 4 5 onom anong dapat naking ngadia onom may ta onom sekretaris ni BPH budo ito do ngadia mang na wakil kira maju onom. Apa sonom? Apa sonom?
Jadi berdosiro amamu amang isi bandok katana. Bang na amang om majo. Berdosiro amamu. Berdosiro amang isi bandok kata pasaton. Lema miki bere. Nah. Jadi di hita damang dami dainang da sabar hita. Habis lakonan non panitia pelaksanaan nama madaba ulos baru pencabutan laki draw nama itan non. Onom. Oke, sahalat mama dok kata. Isi mamu berusiroh mamu. Bang na maktupul lo, lima to maktupul. Amang om maro, oke, amang om mama ngundeng kan ya, Pak. Jadi unang gabi buruna mangulo si hula-hulana diatur. Dos marwata te kamang kainang dison rodo hami sian panitia pembangunan tahap pertama dot panitia pembangunan tahap kedua. Siala nang gok las nirata sedarion sidung bagas joron tapature jalabui tapes tahun di bagas sonak ribuan. Jadi dihamu mamang raja dok dihamu nak suri pada basi dohoron nami sokatan itu dohoron molotung adong di naiselaun nai akan orang reta sian ulai mamuka ulau tok kita sak sedarion songkatan itu mau dohonon pau kudali pago tarugi nasega pinauli nasalpu taulahi. Jadi kamu amang inang namang ulo kami di Huriaon terlebih sono sadiri hampir ono 10 tahun mau mergereja di gereja KBP Tarung Koton. Jauh lah saya do gerejaku darong nasi, darong gereja di Daupung, darong gereja di Datulang, darong gereja di hula-hula. Holanda do gereja Koton. Ala itu tuh dak pige Jupangau, ruas di gereja kota Sinajoloi, dak pige be. Molo hingot nak kadongan sekolah minggu, hola situ maruli nama, ibe nga samar-samar hingot. Ala sesikupulon, amata situ rotu gerejon, au sia pusat pasar. Di horas malay. Jadi ibe kamang dok kainang nungagok bitutu las nirata sederion. Darong nahurang di bagas las nirawa sudehita. ACP tujulan eron bahasa ita baitu hatta ma pasu-pasuna tuhita. So kata ini itu mau dohonon pauk kudali down. Aduh deh. Mes dama tua barlingongan si borok. Debatado si leo tua batuk salu nama itu di paroro. Matutu. Saat ni solu saya sama tu botean lereng metom mangolu luhu nama itu saat tu panggabia parhorasan. Tarsoli masa ni ata nami tu au parhaladu nami. Horas majal gabi. Musik. Maria
Saunari sa maita muse pemberian cenderamata tu panitia peresmian di gereja tahun. Panitia peresmian hu gorau kami ma Imana Parjolo amang Insinyur Anggiat Raja Guguk sebagai ketua panitia, napaduahon amang Situa Maruli Panjaitan sekretaris, napatoluhon amang Situa Jenri Simajut Dak Eso Semesi sebagai bendahara, namang ihut perwakilan Sude Koordinator Inang Maya Situmorang. Romamu amang inang tujolo, hupang idoami tu amang pendeta mangaturhon nalao pasahaton ulus. Mau lihat nang, buti mahu pikir, ijolo majolo ikon panitia doh sekretaris bendahara, asal nang pojok anu mangulusi, doh beserta inang. Baru no aka koordinator di pudini ikoni panitia. Olah saya do koordinator. Oh, tosoma. Nah huri pudak sudah koordinator. Amang bendahara. Okay. Iya. Oh ya. Okay. Dia inang. Oh ya. Jadi asator ahanon mangulosi amang ketua ima amang preses do inang. Baru muse na mangulosi sekretaris ima amang Pendeta Simarmata do inang. Na mangulosi amang bendahara do inang ima kepala biro jemaat HKBP amang Pendeta Eden Syahan, mangulosi inang Maya Borus Tumorang ima Pendeta Resort. Jadi songon ima patording ni na mangulosi Roma tatu jolo. Iya. Ya, mulu boy unang terlalu rapat, asa tortewo mengulosunan non. Iya. Sudah bang. Oke. Sudah tak? Oke. Iya. Jadi di Hamuna panitia nami ima panitia pesta peresmian gereja baru HKBP Tarung Tota naong pinabaki ni Pendeta Resort dinalaho mangulahon ima pestata di Bagasadarion tung maselas rohanami akamang do tomokenang di halo jauh muna ima dinalaho mempersiapkan ima pesta tahun lo jadohamu huberek kami jala las dorohamuna di halo jauh munai jala marture sude ulota di Bagasadarion marsanga ma gowarni debata ala di hamuna amanami do nami ketua panitia songoninang amanami sekretaris nang bendahara ni pestaton songoni nang tu inang di Bagasatikyon seksi dana koordinator inang Maya Situmorang las rohanami nang las rohanami amang sai gajang ma umur muda 7 bulan narion jala sai di pasu-pasu Tuhan mak saluhuna naniulan di tangan muna dohok naniulan ni pikiran muna saur penggeng batua hamu 7 bulan narion pa ihuton nami akka suduk na poso asa totong las ni rohai di tonga-tonga muna dohok di tonga-tonga ni huria di pakubasyo muna di Bagasadarion adong di pasahat huriat tatuhamu amang nang pehamuna mga lului dan daon alai anggona pasahatot uluson hami akan na full timer do nasa tonga-tonga ni huriat ta HKBP las marohamuna amang las marohamuna nang ulos mato din debata di hamuna saluhna songok gajang ni uluson ma gajang ni umur muna songot torok ni rabun uluson ma torok ni pinopar muna tujuluan narion atong songot na tua-tua ma dohon nami pinatiko kujur menai di to pinitapian manang na tu dia pihamu kamang do tomok kenang
lau mangula akka sulota sai tuhat tade batama na totong mangiring-iring do madongani hamuna saluna emma tutun namu ido terlas roha kan upa 2 hari mak di hamuna saluna panitia nami di las roha nami di bagasa tikyon songon do tutu ma toron nami se balitang mapagabi tubudalo sitaruan ari ni huriat taha KBP tertung kota do gabe ainung ngatak kasih dari besar marsi pololuan sahak ni solu mak sesahak matu botean nunga sahak dulu kamu na amanami do inanami panitia pesta peresmian Uria HKBP tertung kota di besar tikyon sai sahat mahamutu panggabian sahat mahita saluna tu perhorasan di hamuna permusik nami neng Roma na full timer ni huriatta akan aposo ni debata mangulosi ima panitia pesta peresmian gereja baru HKBP Toronto Kota baik kamu ma nahobartusi Jadi tersoni ma perdalan neulos. Alai nak pesoni. Kami siap panitia peresmian. Tudah mang dainang molotung adong nasilap pami. Napatuk na siulosor reredo behami siap panitia. Molotung adong sa tonga-tongata. Adorak sota uruti acaron. Morodang adong be, mulai ate madihita, ima perdalanan ni ulos. Jadi di lamang dainang, siap-siap majo palukarhon nomor nabi. Alayat dorak soi satu kikinin na sekolah minggu dak saya berbe, manotor dungi kor langsung nabi ta saluhut na macam laki derau. Jadi oleh kai matiki tu sekolah minggu. Oleh kai matiki tu sekolah minggu, tapi rek tiki.
Sementara seksi Lektrau siap-siap pian. Kami anak sekolah minggu gereja KBP bergembira dalam Kristus, hidup penuh harapan, bertekun di dalam doa, belajar dan bekerja, berbuatkan kebaikan sebagai anak-anak terang, sebagai anak-anak terang. Kami anak-anak Tuhan bertumbuh dalam iman, mengasihi Allah Bapa dan sesama manusia, memberikan pertolongan, menguatkan yang lemah, mewartakan Injil Tuhan bagi seluruh ciptaan, bagi seluruh ciptaan. Kami anak sekolah minggu gereja KBP bergembira dalam Kristus, hidup penuh harapan, bertekun di dalam doa, belajar dan bekerja, berbuatkan kebaikan sebagai anak-anak terang, sebagai anak-anak terang. Kami anak-anak Tuhan bertumbuh dalam iman, mengasihi Allah Bapa dan sesama manusia, memberikan pertolongan, menguatkan yang lemah, mewartakan Injil Tuhan bagi seluruh ciptaan, bagi seluruh ciptaan. Taruh jauh musiki otek naik alarm berdalan. Kami anak sekolah minggu gereja KBP bergembira dalam Kristus, hidup penuh harapan, bertekun di dalam doa, belajar dan bekerja, berbuatkan kebaikan sebagai anak-anak terang, sebagai anak-anak terang. Kami anak-anak Tuhan bertumbuh dalam iman, mengasihi Allah Bapa dan sesama manusia, memberikan pertolongan, menguatkan yang lemah, mewartakan Injil Tuhan bagi seluruh ciptaan, bagi seluruh ciptaan. Jadi mulai mak kalur mas sekolah minggu jo tahu tu jo
Aboy keluar. Jadi dihita ada mang dainang minta maaf kami sa panitia adong na tercecer kami sa hoti manggora. Lalu baru kami naking. Jadi minta maaf majo. Ala adong doison na tua-tua ni jemaah neson na saya aktif di dalam pembina musik marhita ka anak konna. Jadi marhition kujo kami ma amak situmorang par apotek glory. Asa ku diulosi na full timer. Amak situmorang. Amak situmorang. Amak situmorang par apotek glory. Arong do amangi? Arong do? Ala saya aktif do membina kanak ko do dia musik di Huriat Town. Romamang. Jadi siap-siap laki draw hiburan 20 biji perjolo itu pada dilihat di soda. Jadi ulah kami matiki itu amang pendeta resort. Jadi amang Gloria hamudu ne dokon na pargonggom mahamuna di bagas tikion. Jala nunga mace uli amang ulot na di bagas sadarion. Ala ni tangyang ta doi tangyang muna sude ruas ni huria tutuhat ta pardengkap basai boy tulus taulahon ulot na di bagas sadarion. Alan i hudak kami ma akan full timer hita son. Na full timer hita khusus HKBP Tarutung Kota amang Pendeta Eden amang pada Semar Mata di bahasa Tikyon isom abang ala abang do senior nami di son ikon abang do madokok kata tu amang Gloria do inang di son bahasa tayo ma tu abang. Jadi melatih madi tu hatta sian protokol nakingan beritai macetakas foto kami. Nah marsitu tu amang keluarga mendukung ibadah ni huriat HKBP Kesaran Tarutung Kotaon marhite musik. Ipe tu takas di songon natar surati. Mulai sa pada narobi daktar sirang paredeon siam musik. Lau memuji pasang apot tuhatta. Tuhatta mana masuk keluarga toktong. Suaksoni nang akayanakon. Rodi suri tahe akka pemain musik do song leader ni gerejaon. Nakpe holak kamuna yang disor rupani. Jadi marhite akka paredeoni gabilam une lam hening lam uli peribadahat tatujulu. Daktar balos yang gua ka pikiran pabahenan dukungan muna tuhat tama nama masu-masu. Di sonnaeng di parade huriat tado marhite panitia ulos nagajang sitorok rabu dalat ta mau martangiak tutuhatta tugajang ngamatong umur muna 7 nyari hipat-cipat samu di tonga-tonga ni ngulu muna tutorok na nanga kapoparan di hamu tu pahon nyamat na mertua de bata asa bonan yai pulima iduluk ni sitapongan manak tu dia pe hamu mangalaka saya toktong madapota nuli dapota patcamotan sahat masulu sahat tu botean nunga sahat ulau tadi bagasan obason laos pasahat tami mau losoto hamu tuhat tado anggona masu-masu saya sahat maita tu panggabian kutima baik kamu ma musik seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang, kasihnya seperti sungai di
nyata. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kebenaran. Dalam Yesus ada kebenaran sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Satu-satunya penolong yang sungguh, Dia berjanji akan kembali. Jadi saat meta tu term pertama ima hadiah hiburan. Ala ini pagido secara hormat tu kita ala ulon ni huria donate moltung arong anot tiop di hita kebetulan mangnetul mang nobat mangnese ahai dititip nak kena mulak alai saya manon narabotas siya molo digorape na tiop na obat arong dua dabot saya mate asa sude tenoris ima pagidon namin sa panitia betak saya dong maniok na perjolo bulak dititip nomor na. Jadi saat meta tu na perjolo hadiah hiburan 20. Doton ni daulak ma na perjolo ketua panitia. Seksi dia si 20 Hadiah do seksi ina na marahon. Dia do hadiah naik. Hadiah na 20 hiburan. 20 hiburan. Tes. Hah? Lakpola. Sekaligus membuat 20, asal tau. Nah, kalau nama cabuti naman non. Mapiga, dikocok dah. Molo adong nomor yang ditaruh matu jolo langsung ma di jalo hadiah nate. Ada pola jolo di papungu-pungu na rabotannya satu. Jadi, tapi gema di bereng bema nomorna, tapi gema. Rap masih tangi-tangi ya kita. Nomor 4-7-3. 4-7-3. Kor langsung matu jolo molarong. Tangan dong. Sada 2 3 4 5. Hitungan ke-7. Onom 7 batal. Kor dipapuli na batali. Lanjut. 5 onom sada. 5 onom sada. Ya, langsung kemari. Ya, lanjut membaca. 561 ada di atas. Lanjut. Huk di pada latu ruas tai lapeti. Sada 2 4 3. Sada 2 4 3. Sada 2 4 3. Hitungan sampai 7. 1 2 3 4. Oh ada. Cepat. Di bawah aja, di bawah. Ya, ada. Ya. Onom 1 2 4 3. Adanya? Berarti batal. 2 batal. Onom 05. Onom 05. Onom 05. Onom 05. Hitungan ke-7. 1 2 3 4 5 6 7 batal.
Pitu dua sada. Pitu dua sada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Batal. 1, 2, 4, 6. 1, 2, 4, 6. 1, 2, 4, 6. 1, 2, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Batal. Lanjut. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1. Sada, 2, sada. Adong doh. Turun, turun. 1, 2, 1. Ya lanjut. 4, 8, 8. 4, 8, 8. 4, 8, 8. 4, welu, welu. Batal. Satu, 0, 0, 8. 1, 0, 0, 8. Sada 0, 0, 8. Adong do? Sada 0, 0, 8. Batal. 1, 7, 0. Sada 70. Ya, datang ada. Lanjut. Lanjut. Diperiksa nomornya ya. 1, 3, 0, 0. 1, 3, 0, 0. 1.700. Sehali, 2 kali, 3 kali, batal. 7, 7, 5. Pitu, 5. Pitu, 5. Anong do? Ya. Oh ya, cepat, cepat. Lanjut. 7, 1, 9. 7, 1, 9. 710 sia. Anong do? 710 sia, sehali, 2 kali, 3 kali, batal. 2, 8, 1. 2, 8, 1. 2, 8, 1. Sehali, 2 kali, 3 kali, batal. Oh ada. Cepat, cepat. 2, 8, 1. Ya ada. Lanjut. Cepat. 2, 8, 1. Oke. Enam, 3. Onom, tolu. Onom, tolu. Adong do? Oke, cepat. Lanjut. 281 tadi? Oh, oke. Lanjut, Amang. 1, 2, 8. 1, 2, 8. Sada 2, 8. Sehali, 2 kali, 3 kali, batal. 8, 1. 8, 1. Walu, sada. Sehali, 2 kali, 3 kali, batal. Ada nomor berapa itu?
Dang adong lebih. Lanjut. 60. 60. 60 sehali dua hari batal. 188. Sada welu. Sada welu. Sada welu. Sehari dua hari, tiga hari batal. Sada welu adong? Oh ada. Udah tahu memang saya ketua BPH mencabut 10 nomor ketua BPH 10 Ya, kocok. TBG. Ya, TBG. Hiburan kedua 19 5-1 KUHP 55 sada 551 sekali dua kali batal. Oh ada. Oke enang 551 ada. Ya, lanjut. 4 6. 4 6. Opat onom. Sehali opat onom batal. Sia onom opat. Sia onom opat. 1295. 1295 batal. Onom tolu onom. Onom tolu onom. Onom tolu onom. Oh ada. Ya, silakan lanjut. Tolu sia. 339. Tolu sia dua kali. Tolu sia batal. Sia opat onom. Sia opat onom. Dua kali. Sia opat onom batal. 220. 885. 885 batal. Sia sada sia. Sia sada sia dua kali. Sia sada sia batal. Sia opat nol. 940. Sia 140 dua kali. Sia 140 batal. 828. 828
828 batal. Ada? Oh iya. Silakan Inang, silakan. Silakan. Lanjut, Amang. 371. 3 pitu sada. Tolu pitu sada. Tolu pitu sada. Tolu pitu sada batal. Lanjut. 2 opat sia. 240 sia. 2 opat sia. 2 opat sia batal. Lanjut. Tiga empat satu. Tolu opat sada. Tolu opat sada. Batal. Tolu opat sada batal. Lanjut. Lanjut. 734. Pitu tolu Opat. opat. Ya, ya, silakan turun. Pitu tolu opat. Lanjut. Ada. Pitu tolu opat ada. Ya, lanjut. Pitu walu sia. Pitu welu sia. Berendeng ate. Pitu welu sia. Wah, suami istri. Dia dong, sah dong. Suami istri obah kau di alam. Angka cantik. Pitu 5. Bagadeg mahmu, aure. Lanjut. 3. Walu sada-sada. 811. 811. 811 batal. 618. Oh, ada. 811 ada. Ya, ada. Ya. Oke, ada. Lanjut. 618. 618. Ada. 618. Oke. Ada. Lanjut. 260. 260. 160. Batal. 864. Onom obat. Batal. Onom pitu sada. Onom pitu sada. 671. Ada. Cepat dek, cepat. Ada. Pitu sada walu. 718. Ada 11 hadiah berikutnya yang disumbangkan oleh Beng Sumut. Kami daulah Inang Bibel Pro. Ya, Inang Bibel Pro 19 kita dengarkan semakin meningkat ini apanya hadiahnya. 19 hadiah hiburan ketiga. Oke, lihat nomor masing-masing Amang Inang. Nomor 430. 430. 430 sekali. 430. Oh ada. Lanjut. Nah, lanjut. Ya, oke. Di situ aja. Oh iya loh. Lanjut. Nomor 992. 992. Sia 2 sekali. Sia 2 batal.
383. 383 ya ada. Datang ke depan. 383. Lanjut. Oke, ada yang beruntung. Yeay, dapat juga. Lanjut. Nomor berikut 722. 722. 722. Silakan turun. Lanjut. 932. 932. 932 dua kali batal. Lanjut. 875. 875. Walu pitu lima ada. Dua kali batal. 990. Sia-sia kosong. Sia-sia kosong. Batal. 903. 903. 903 batal. 871. 871. Ada. 871 ada. Cepat. Lanjut. 545. 545 ada. Ya, silakan. 545. Silakan. Lanjut. 380. Berapa? 380. 380 dua kali. 380 ada. Oh ya. Cepat. Ya, lanjut. Ayo siri, narabotanon. Isini, Lini. Oke, lanjut. 823. 823.